Ngai. Ai, N na tia nakon te nei. Tikiraoi. Come, come, let's go to school. Come. Come, let's go to school. Come. Okay. Are ina. Kam uti mai ia, mai Western ke mai Hamilton? Okay. Once you pollute that one, those two will be affected. If you pollute this one, Come in here. Go through the church. tao ti a rawa n tai ae ti a rawa n Ko na taku bwa a na uota aia mena, aia projector. Ko na taku bwa a na uota aia projector. Bwa ti na bon uota ma bon riki bon iai, bon iai. Ti na bon manga kakaeakin angana naba. Naake a taku naba bwa kabina bwa are kanga taku aio. Okay, bwa ti How's this one broken? Mauri ae nakoraoi n te ingabong aio. Imwain ae ti na waakina kanoan te tutia, ao te moan mwakoro e na waaki mai tinaniku, ti na katika ara unimwaane aio n tarira nakon te umwantabu ma konana. Ao e a rimwiaki naba te kuna ni kaukuki ibukin te taromauri. Ngaia are ngkana ti a karina ara unimwaane aio, ao ti a rin nako naba ngaia, e a waaki naba te tutia. Ia, ti a anganna riki teutana te, tao 2 te miniti. E set up moa kaain te kuaea aia rarei, aia kaain ni kabane, ao e set raoi, ao ti a, e uara anne raoiroi? Ia, kam bati n rabwa. Tabita. E bure am tabo. Are te ola n tabo, te MC. Are an tauraoi ara koraki, ke? Akea aia bwati, kam nako mai n te nako, ke? Are imwain ae ti kanakoa kunara are te kauoua. Aia, i aon kawaina ngkai te waaki, ke, I kan bubutingkami are iai kainnanona, ke, ngkana kam tauraoi are e kan anene mai nanona, kam mena naba mai nanona bwa e rang mwawawa. Ke? Ao I bubutingkami, kam aki moa kawara te wing are mai ikekei. Ti a bane ni bubutia ara koraki. Aia, i aon kawaina. Bwa ti na anene ikai. Aua. Te bubuti nakoia kaain te utu. Kam na rin ke kam kan iri ma ami unimwaane? Kam koni kan iri ma ami unimwaane. Ake rikirana, ake rikirana, I a bubuti, kam a bane mai irin nako, ke? I a bubutingkami are, ke, ti bubuti are bon mairoun Auntie Tiaua ni kaaki, ke? Ke, man Auntie Tiaua ni kangai, ke, kam na ira te uncle ni kangai, ke, ao ngkami are rikirana, I a bubutingkami kam nako mai moa n rin nako, ke? Ti kaona are mai te, e aera arana, ti katuka uoua tenua te kaintekateka. Ngkana kam rin nako i aon te left, ibukiia kaain te utu, ke? Ke? Ao ngke are rikirana, nako mai moa bwa ti kaona ara umwantabu bwa ti aonga n taraia ara mwaiti, ke? Ao ngkana ti waaki n aron are I taekinna, e na rin ara unimwaane n te kuna arei, ke? Kam bwa are ti a tia n reita. Pastor, Pastor, no Maria. Aia, aia. Okay. If you can hear me, I would love to invite all non-family members come inside. We reserve the front three seats and of course the other wing. There's more space, eh? So you can come inside. We're gonna start our procession very shortly. And the plan is we're gonna sing a song before Uncle comes in. And of course, from the level of Auntie Saua below, you will accompany Uncle while he's processing to come through, eh? So the non-ones, if you have no participation, I kindly request, a very humble request for you to come through the church, please. Thank you. Kam kona n ti bobotikaami te ao, ae kanga. Kam a karaoa komunene kanga. Ma akana ana komunio, a ti katei baia. Akea ana komunio, a kakatei baia bwa e aonga n ae a karaoaki naba ngkai n ana wantai. Ngaia, N na warekia mai ikai ni kangai ke, ngkana I tia ni kotei ko karuoa naba taani komunio. Taani butimwaea rabwatan te Uea. Aia, temanna, uoman, teniman, aman, niman, oniman, itiman, waniman, teuaman, 10, temanna, uoman, teniman, aman, niman, oniman, 12. Angam tabun ae 12. Kam aera kam aki bereberea ngke e bong, 12. 20 ke? Antai arei? Uara. A bane raoi, naake ke, te naan close family, kam tiku ikai, ao ike rikirana ti nako ti a waaki. A bane ke, ma ikanne akea man te kona anne ke. Okay, ngaia. Akea te kanga, kanga taranne. Ke, kam a, kam bon ataia, ke, kam a, ke, e nang waaki. Karaurau, ke, karaurau. Taan natin tibun te Roniti, kam a taiaoka n rin nako, e mwawa te kaintekateka ae n ana teu, ana kamtaraai, ao kam katutuka mai moa ibukia ara ikawai, taiaoka. Kabaneingkami ngaia rin nako, are e mwawa te kona aio, rin nako, rin nako, tekateka raoi. Ao ngkami are iai te naan uee iroumi, ke a ti raoi ami uee, ao kam a kaoki naba am tabo, kaai ami tabo n tekateka. E mwawa te kaintekateka mai moa. Ngaia, rin nako, rin nako. Ti a ni kukurei ibukin ana bong ara unimwaane. Ngaia are I bubutia ngkai te utu, kababanea raoi ami koraki, e mwawa kaintekateka mai te rau aikai. Ngaia, rin nako, ngaia, ti a kaona moa mai nanon te umwantabu imwain ae ti nakon te wing are ngaia. Ngaia, rin nako, rin nako. E rangi ni mwawawa, kababanea raoi ami koraki. E mwawa kaintekateka mai nanon te teu, ngkana kam taraia. Ke ngkana kam norai, e mena n te tai ae rangi ni mwawawa kaintekateka. Iai riki mai moa, iai ngkanne te naan mweng are man te itera arei, ngaia, kaoni, kaoni raoi, kaoni moa mai te kibu mai ikai. Ao mai moa. Bane raoi ami koraki. I nanon maiun Roniti ae e tia ni kawakina n euangkerio Kristo. E bia butimwaea Kristo ma te taeka kangai: Nako mai, ko tinawai. Te Book of the Gospel. Bwabetito e butimwaea te kanikina ae kaibangaki. E bia nakon katokanikai Kristo i aon te mate. N te Tama ao te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. Ke mena iroumi ana karatia te Uea Iesu Kristo, ao ana taekina te Tama, ao ana iraorao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. Bon te Mwananga ni Mauri nakoimi inanon te ingabong aei. N na bane ni mauri. Ao ti a botaki n te ingabong aei n raona te utu ni karabwa te Uea ibukin maiun te karo, te rao, Roniti Anthony Teiwaka. Ti a karabwa te Uea ibukin maiuna. Ao ti a kamauria naba tarira ao mwanera ake a raonira bon kaain te utu ake a raonira te live stream aei, taboikia naba iai. Ao aron te kauringan maiun Roniti. Ti a neboa te Uea, ti karabwa ibukin tibwangana ake a mwaiti ao riki bon ibukin abara are ti a naba ni kabanea nakona maiuna, kabanea nakona n ana tarira wanawanana ibukin naba rikiraken abara ae Kiribati. Ti a karabwa te Uea ao ti nakoia ibukin maiun te karo aei. Ao ngkai ti a botaki n ara tuti aei, ti a butiia riki te Uea n na karaunano nakoira ni kabane, riki ana utu ni kabane, natina ma tituna ake a tiku imwina, ao bon te utu ni kabane ao ngaira ni kabane. Ti botaki ngkai bwa ti onimaki ni koaua bwa te mate tiaki tokina, bwa bon te Atua tokina. Are ti a botaki ao ti karabwa te Uea ao ti a butiia riki bwa e bia karekea kanoan Roniti imwain ana mwakuri ma ana onimaki are e a tia ni maiuakinna inanon maiuna. Ti na kaitiaki n nanora imwain te tuti aei bwa bon taan reke. kainnanoangaira te Atua are moan te mwaaka, ake kabwarai ara bure ni kairira nakon te maiu ae aki toki. Amen. Ti na tataro. Te Uea, ko nanoangaia taan bure, ao ko kakabwaiaia kaain karawa. Ao ko a natim, Ronnie Anthony Teiwaki, ae tinan tauna ma te karinerine. Karekea tibwangana ni kabwaian karawa. Ngkai e bwara man te maiu aei, ao ke tei matam ni bongin te manga uti. Ti butiiko n aran ara Uea Iesu Kristo natim, ae maiu man uema ngke ni botaki ma te Tamnei ae Raoiroi, bwa te Atua ae akea tokina. Amen. Warekan ana kaotia Ioane. Ngai Ioane, I nora karawa ae boou ma aonnaba ae boou. Bwa mauna karawa ni kawai ma aonnaba ni kawai, ao akea riki ma rawa. I nora te kaawa ae tabu ae Ierutarem ae boou, bwa e ruo mai karawa mairoun te Atua, ao e katamaroaki n ai aron te aine imwain buuna. Ao I ongo te bwanaa ae korakora ae nako man te kaitoka n uea, ao e kangai: Aei mwengan te Atua i buakoia aomata. E na maeka i buakoia ao a na riki bwa ana botannaomata. Ao e na riki ngaia bwa Atuaia, bwa e na mena i buakoia. E na kaoi nanomataia ni bane, ao e na akea riki te mate, ao akea riki te tang ma te nanokawaki. Bwa e a mauna te aonnaba ni kawai. Ao e taetae teuare n te kaintoka n uea, ao e kangai: I a oniki bwaai ni kabane bwa a na manga boou. Ao e a manga kangai: Anne moi, ao N na anganna te ran ae ni koukurakin te maiu ae akea boona. Bon anne tibwangan te tia tokanikai, ao N na riki bwa Atuana, ao e na riki bwa natiu. Ao akanne ana taeka te Uea. E kawa Iesu nakoia ana reirei, Ngke e tai te bue nanomi, kakoaua te Atua ao kakoauai naba. A mwaiti taabo ni maeka n ana auti Tamau. Ngke arona bwa akea, ao N na kaman tuangingkami. N na nako ni katauraoa ami tabo. Ao ngkana I a tia n nako ni katauraoa ami tabo, ao N na okiringkami borau, bwa kam aonga ni mena naba ike I mena iai. Ao kam ata te kawai ike I nako iai. E taku Toma nakoina, Te Uea, ti aki ata te kawai, te tabo ae ko na nako iai, ao ti na kanga n ata kawaina? E kangai Iesu nakoina, Boni ngai te kawai, te koaua ao te maiu. Akea ae nakon te Tama ngkana e aki rirou. N na taeka te Uea man te euangkerio. Iesu Kristo. E bo te reirei n Tabati, te tia ae e toki n reirei ataei. Ia, ana reirei n Tabati, te Tabati ngkai a reirei te bwai teuana. Ngkanne I iangoia bwa te Tabati ae nako ao a na oki ataei ma aia kibu are e nako man bwanaan Iesu man te Baibara. E tuangia ataei, kam nako, kam oki, ao kam na kakaea ami kibu. Ana taeka Iesu are nako, are e koreaki man te Baibara. Te bwai are e taekinna Iesu, kam na taekinna ao kibuna. Are e a waaki te mena arei. Ngkanne ngke a oki te Tabati arei, a manga waakina Nei Sunday school, e tiaki, ti na noria bwa antai ae karaoa ana homework ao antai ae aki. Are e a botoboto. Ngke are e teirake, teirake. E kangai Iesu, Boni ngai te kawai. E tekateka, ngaia e raba uboia. Ngkanne i nanon ngke e manga tuanga anne, Kam na tangiriia raomi n aron ae I tangiringkami. E a waaki te kotea anne. I nanon ana botoboto te tina arei, ao e noria bwa iai temanna te teinimwaane ae kakarabaia, ngkana e kangai ao e bae ni kakatuaa tabonibain te tina. Are e mena ao e koteaki te teinaine are e moan te teinimwaane. Are e tuangia, N na katata, ao ngkana I koteiko ko a bon teirake n anga am taeka. Are ngke e boni mena ao e koteaki te teinaine. Teinaine are kanga te uroko n teirake ao e reke ana kibu. E taku Iesu, Boni ngai te berera ni kamaiu ae kakibaea ni kangai, Are I a kuubu. Te teinimwaane arei ngke e mena, Are I a kuubu. E tangi ni kaaki ao te tina arei. Ngke are e teirake te teinimwaane arei. E kubanako bwa akea te bwai ae kamatea. E boni mena, Kabaitiiko bwa ti taningaiko. E a warekaki ana tai. Kabaitiiko bwa e a ota raoi, e a karaoa am homework. Are te tei arei e boni mena. Ao te tei ae e smart, e wanawana. E boni mena, e taratara nako. Ao e a moangarenae nakon te tina. Ao te tina, Tai moangare ma kangai ana taeka Iesu are ko ongo. E boni mena te tina. Neiei e kangai, Iesu e kangai, ana taeka neiei, Boni ngai te berera ni kamaiu. Ao ngai I kangai, ao ngai bwatana. Ao ngai bwatana. Noria i nanon te nanokawaki, kakawaki ae ti na, ngkana bon te nanokawaki teutana. Ngkana ti a manga kawawata. I katoa tai imwin te taunimate. Mai imwin te tai are e motirawa iai au karo, katoa tai ngkana N na karaoa te tutia. Ao N na bae n uringa te rara arei. A motirawa au karo. I nang kataia ni kakaea i nanon au tai ni kakabwarabwara n tain te tutia ni mate. Bwa e okioki ururingakin te rara arei au karo are e a tia ni motirawa. Ngkana N na kabwarabwara, N na kakaea bwa tera, N na kanga n start aron au kabwarabwara ibukin te mate. Ko karaoa, karaoa, akea bwa e a kuubu mai. I bae ni kakaea rongorongon te unimwaane aei. Ngke I mena i Wellington ao I aonga, ngaia kaain te moan bobonga i nanon ana auti n te Maungatabu are I karaua ni kakaea. Te moan reke are e anganai te internet, te AI. E bon mena te AI ae anganai rongorongon iti te uaki ae bon mena are man ana rare. Ana beba are e mena iai ke, e mena te rara are, tera ngkoa ana mena are e tiki mwaane are. Ana mena te, Ma ana beba are e kamenaki, ao ana boki. Ao teuana ana quote ae e reke irou ae, ibukin taekan abara, ana kabotau ibukin abara, ngaia e nang kinaaki ana kamena n te internet, ana quote ae Ronnie Teiwake, ana mena ae Nation of Waters. Nation of Waters, kabotaua te menan abara, Nation of Waters, ibukin te rana are menan abara are ti katobibiaki n taari. Ao n ana boki naba are e koreia, e nang kakaongora. Aron moan bobongakin te rana are, ma aron te moan menakin te inaomatan te mena, te abara, ao kaain aia koraki, rimwi, taai. E nang ababaki ana boki are. Wareware, e aki mena mai, ana quote are e reke irou are, Nation of Waters. E nang mwaiti kabwarabwarana, ao ko ataia te aomata ae e tara tibwangana, e ataia iai tibwangana ibukin abana. Ao a kataia naba ni contribute are e kona n anga ibukin abana. Ngaira ni kabane, iai tibwanga. Iai ara tarena ni kabane ae ti bane n anganaki. Ao kam nora te bure are iai tibwangam ibukin abam. Bure te rikirake. Ngaira ni kabane, iai tibwangara, iai ara tarena. Ti anganaki aika kakaokoro mairoun te Atua. Ao e tangirira te Atua bwa ti na karikirakei ara tarena aikanne ae ti na karaoia bwa e na oti iai aron banna ae teuana te banna n tangira. Te mwamwannano, te akoi, te momoa aomata. Ao I taku bwa aikai a tia n oti i nanon maiun Ronnie Teiwake. I aki kina mai i nanon wawarekan ana boki ma taekana are i warekia, I ataia te aomata ae e nang wanawana, ae e riai bwa e aera arei, ti na karabwa i nanon ara tuti aei, ti bon karabwa te Uea i nanon ara tuti aei, bwa ti ataia Ronnie e a tia ni kabanea nako n anga maiuna, n contribute ibukin abana. Ngaira ti a roko n te roro aei, ao ti ataia ngaia iai te koraki ake aikai ake a kaman kataia ni kabane ae a kona ni karikirakea abara rinanon aia tarena ma wanawanaia ao tibwangaia ake a kona n anga ae e na oti iai abara. Ao e na kinaaki iai abara. Ngaia kaaina naba temanna te unimwaane are ti aronga maiuna n te tai aei, Ronnie Teiwake, ae taku bwa e a wene ma te rau ao ti ataia ae kukurei bwa e aera arei, e a tia ni kabanea nako i nanon tibwangana. Ara waniboki n te tai aei, riki te rana arei, te euangkerio, kangai Iesu, ke antai kinuea nanomi a mwaiti taabo ni maeka n ana auti Tamau. A mwaiti taabo ni maeka n ana auti Tamau. Ti ataia bwa te mate tiaki te bwai ae kakukurei. Ti ataia bwa ngkana iai ae mate ao ti na bae n nanokawaki n aron are ti mwaia ni buan Tamau. Ti ataia ti na bae n nanokawaki. Te utu, natin Ronnie, tibuna, a bane n nanokawaki. Ao ngaira ake ti botaki n te tai aei, ti bane n raoningkami n nanokawaki. Ma te bwai ae botira naba teuana, te onimaki. Bwa ti ataia bwa ti onimaki ni koaua bwa tiaki tokira te mate. Aei ara onimaki, tiaki tokira te mate. Ma aei ane a bane ara tai i nanon boraura i aon te aba aei. Atuara e tangirira bwa ti na maiuakina ana tangira. Ti na kanga ni maiuakina ana tangira? E moa ni kabane man mwenara. Te bwai ae uarereke ae ti karaoia i nanon mwenara, te mwakuri n tangira ae ti karaoia nakoia natira, anne e nang tau. Ti otinako man mwenara, natira a manga maiuakina te bwai anne. E nang kakawaki te rana arei bwa botakina n te tai aei, tiaki ti katituaraoi ibukin te Atua ibukin maiun Ronnie, ma ti ataia bwa ana tangira te Atua nakoira, te tangira ae akea. A kauringira n ara euangkerio, ke antai kinuea nanomi, ke kam tai n nanokawaki. Kam na ataia iai nnemi n ana auti Tamau. Ngaira ni kabane aikai, e kauringira te taeka, iai nnemi n ana auti Tamau. A mwaiti taabo ni maeka n ana auti Tamau. Aei te taeka are e anganira te unga n aro. E anganira te kantaninga are te bong teuana ti na manga botaki iai, e nang kakawaki. Maiura i aon te aba aei e nang kakawaki bwa e buokira nakon te maiu ae na roko. Ngaira aomata aika ti a boraraoi, a mwaiti anuara aika ti na maiura iai. Te uinnaiti, te kairiribai, te ranaki. Ao tao ti na kangai nako te itera ma 2 ma tera. I taku bwa anne ai bon te Ngkana e anga maiuna natina ibukira ngaira ni kabane, ngaira ti na kekeiaki naba, ti na anga maiura. Tiaki nanona bwa ti na bakabureia. Ma ti na anga maiura, n anga Ana anga maiu aikai, ao e na anga ma nanou ae itiaki. Ao anne te anganano ae kororaoi. Ao anne are e tangiria te Atua bwa e na oti iai ana tangira. Ao ti ataia bwa ti kaungaira n taai nako. Ana taeka te Uea, ake a tai kiruwe nanomi, e bia riki bwa te taeka ni kaunganano riki nakoira ngaira kaain te utu. Ti na ataia bwa E a tokanikai man rawawatan te maiu aei. E a maiu man kainnanoan te maiu aei. I nanon borakaina ae e a tia ni bane tibwangana. Ao ti ataia bwa te Uea e a tararuaia te tai aei. N ara onimaki ti koaua, ti kakoaua bwa te Atua e raona, ao riki e raoniia kaain te utu. Te Atua e raonira n taai nako. Ai aron te tia kawaki n tiibu. N ara taramo are ti a rineia, te tia kawaki n tiibu. Aei Tamnein ma Bwanaan Atuara ae moanibaan te kakateke. Bwa te Atua ae kabotaua anuana ke maiuna man te tia kawaki n tiibu. Te tia kawaki n tiibu ae e kororaoi. E anga maiuna ibukiia ana tiibu. E tauraoi n anga maiuna ibukiia ana tiibu. E kawakinia ana tiibu. Ane iai e aoraki te uouotia. E nako ni kakaeia ake a bua i nanon maiuna. Ao anne maiun te tia kawaki n tiibu. Ai bon maiun te Atua. Ae ti tariu ao mwaaniu, ti a botaki n aon te tawanou aei. Ti a karabwa Atuara ibukin maiun Roniti. Ti a karabwa ibukin tibwangana, ana contribution ake a mwaiti ibukin akara. Ti ataia bwa ana tarana ma wanawana ake a tia ni tibwai. Ti ataia bwa a mwaiti ake a tia ni boiai, ti ngaira ni kabane. Ti ataia bwa ngaira ni kabane, bwa bubuu i nanon iangoan bubukaan raoraon akara, ti a karabwa ibukin maiuna. Ao ti a neboa Atuara. Ao ti a kakorakoraia n onimaki bwa ti ataia bwa Atuara boni ngaia te kawai, te koaua ao te maiu. Ao ngke e motirawa Roniti Teiwaki i nanon ana tangira te Atua ma ana Aba i aora, are te Tama, te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Ao ti a teirake ao ti a anga ara tataro ni bubuti ae ti raoi. Lord, we thank you for the blessings of Baba Roniti's life. We give thanks for the years we shared with him, for the love and joy he brought, and for the lessons he taught us. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We thank you, Lord, for our community and for the love that surrounds each and every one of us. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the grandfather Roniti Teiwaki, that God, in his infinite mercy, forgive his human frailties, welcome him into the peace of his heavenly kingdom, and grant him eternal rest. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For our loved ones who have gone before us, we pray that they rest in eternal peace, and that they have joyfully reunited with God's kingdom. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for those who are sick in body, mind, and spirit, that they may feel the comforting and healing presence of Christ. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. bubuti ni katurangakin te tia n bikina nakoim raonaki ma aika a raka inanon ara butiko, n aran Kristo ae ara Uea. Ngkana iai nikiran barakana ao mwin mamarana n aomata, ti butiko n aran Kristo ae ara Uea. Amen. Ti na katuraoa te Uea ae Atuara. E bon eti ao bon riai bwa ti na aki toki ni katuraoiko Tama ae ko tabu, te Atua moan te mwaaka ao akea tokim, iroun ara Uea Iesu Kristo. Bwa boni ngaia te tia kamaiua aonnaba, bon maiuia aomata ao manga utiia mate. A taromauriko irouna anera ma kaain karawa te kukurei ni kangai. E tabu. E tabu, e tabu, e tabu. E tabu, e tabu. Hosanna. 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 Moan te tabu ngkoe te Uea, ao a bane n nakoiko aonnaba, bwa ko anga te maiu ao ko tabui bwaai nako. Ao ko aki toki ni uotiia am botannaomata, bwa a na angan n aram te karea ae itiaki n taabo nako i aonnaba. Ma ngaia ti te Uea, ko na katabui karea aikai ni mwaakan am Tamnei, bwa aonga n riki bwa rabwatan ara Uea, bwa rabwatan Natim ma raraana, ngaia ara Uea Iesu Kristo, ao e oteia n anganiia ana reirei ni kangai, Anaia ao kanna ngkami ni bane, bwa bon rabwatau aei ae na kabureaki ibukimi. E toka. Arona naba imwin te amwarake ae na tamauko, ao I manga katuraoiko, ao Ao e anganiia ana reirei ni kangai, Akea aonimaki ni kaminibane bwa bon mwakuri n ara Au Tai ae kakaan 14 ae taekinaki. E na kawawaaki ibukimi iai aomata nako ibukin kabonaan rure. Kam na karaoa aei bwa karuengaku. Ti na kakoaua te miterio aei. Ae mimitobu, te Uea, ti uringa maten natim ni kamaiura ao manga utina mimitobu ma waerakena nako karawa. Ti karia manga utina rokona ao ti katuraoiko n anganiko te karea ae tabu ae maiu. Tara ana karea am Ekaretia ibukin bwa natim ae tiringaki bwa e raoiaki ningira ma ngke ngkana ti aranaki rabwatana ma raraana ao ti kaonaki n tamnei ae raoiroi. Ao karikira bwa te rabwata ae ti teuana ma te nano ae ti teuana i nanon Kristo. Ke karikira naba te tamnei ae raoiroi bwa te karea nakoim n aki toki, bwa ti aonga n abaaba iroum i rarikin Nei Maria te Bwaretenia ae tinan te Atua, Santo Iotebwa, raona ae moan te itiaki, ao am abo ao kaain karawa nako. Ti ataia bwa a aki toki ni butiko buokara. Te Uea, karekea uaan te karea n raoi aei bwa te rau ma te mauri i aonnaba ni kabuta. Kamatoa te onimaki ma te tangira i nanon am Ekaretia i aon te aba aei. Kawakina am tabo ni bwai ae ara Pope Leo, ao ara Ebikobo Bridget. Te koraki n Ebikobo ma te Berebitero, ao am botannaomata ni bane ae ko kamaiuia. Aika botaki i matam. Nanoangaia natim aika uamae nako ao kaokiia nakoim. Uringa natim ae Roniti Anthony Teuaki. Ni matena ke raona naba te manga uti. Uringiia naba tarira aika tia ni mate. Ma akana a raoiroi i matam ni kabaneia. Aika tia ni kitana te aba aei, butimwaeia i abam Uea ae ti kan roko naba iai. Bwa a na uaia n toki nanora n nora mimitongim n aki toki. Iroun ara Uea Iesu Kristo, bwa ko anganna aonnaba am karea ni kabane irouna. Ti a karika naba irouna aomata i nanona te nebonebo ma te kingdom ni kabane, ngkoe te Tama ae moan te mwaaka, i botaki ma te Tamnei ae Raoiroi, ko te Atua ae akea tokina. Ti ngaira nanon ara tia Kamaiu, ao ti na kakabwaka ni kangai. Tamara are i karawa. Te Uea, kamaiuira man buam karawa bwa karekea te raoi n ara bong aikai. Kawakinira ara mataataia aomata man te bure ma te rawawata. Ai taraia ara bure ma tarawa raona ma am Ekaretia. Anganna te raoi ma te bonono n ai aron nanom, ngkoe ko maiu man moa n aki toki. Amen. Ke e aki toki n mena iroumi, karaoi te Uea. Ke e mena iroumi. Iesu, Iesu, ti a anganiko maiura. Iesu, Iesu, ti a anganiko Ti na tataro. Te Atua bwa te mwaaka n nanoanga Natim ae roni Iteraera n te Uea, ae kitana ao teana. Ngkai ti akea man ana bure n te tuti aei, ao anganna kabwaian te manga uti. Ti butiko n aran Kristo ae ara Uea. Amen. Te bwanaa moa ni kamauri nakoia ara koraki n te tabomoa aio, kam na bane ni mauri. Mauri. Ai tao, are ngkanne kam a bon bane ni kinaai, ma ti kabwarabwarai, ngkanne ara uti rei, ao ngaia naba temanna natin te unimwaane aio. Ngkanne tibwangau are I a tia n anganaki n te bong aio, ke te aoa aei, te miniti aei, bwa e na kabwarabwara teutana aron maiun ara unimwaane aio inanon ana tai ni maeka i rarikira, ni karokoa te tai ae arei, te Tanirere. E bungiaki ara unimwaane aio n 5 ni Ritembwa, 1949. Ao e aranaki irouia ana karo bwa antai arei, te Roniti. Arana aio e bon reke mairoun tamana are Ten Tentau bwa te tomanna. Tao araia aitina, ma tao e mamante nanon te unimwaane aio, tao irouia mwaanena aikai ngaia are e a katomai arana. Araia, ao e reke arana ae te Roniti. Te tomanna are e nako mairoun Te Airo, are ngaia are Ro, ao Nei Toaiti, ngaia are a toma araia, ao e reke bwa te Roniti. Ana karo ara unimwaane ngkanne aio bon Ten Tentau, tinana Nei Borerei Annaua, ngaia are e mamante nanona irouia kaain Betio bwa are Nei Borerei ma Te Annaua kaain Betio. Ai kawairake ngkanne naba te unimwaane aio iroun Ten Teiwaki Beretaaki. Ngaia are e reke ngkai arana iai ae Roniti Teiwaki. E moana ana reirei ara karo aio i rarikin ana karo i Betio i Te Manoka. Ngaia are e a reirei n te primary school are Te Manoka, ke? Imwin reireina n te moan rinan ao e a roke nakon te King George. Kabanea tabeua te ririki n reirei n te King George. Ao e a manga reke reireina n te bura n reita nako ana reirei i aon New Zealand n Saint Andrew's College. E kabanea uoua te ririki i aon New Zealand n reirei, ma 1966 nakon 68. Ao e a manga reita nako ana reirei n te bura are i Retaata i Canterbury University. Man te ririki anne 69 nakon 71, are e karekea iai ana beba n te Bachelor of Arts, ao ana major te History ao te Politics. E oki rikaaki ao e manga riki bwa te tia beku ibukiia ana botannaomata. E mwakuri teutana te tai inanon te tautaeka imwin okina. Ao inanon ana tai ni mwakuri ao e a tia n riki bwa ngaia bwa te Inanon okina man 71 nakon 74, ao e mwakuri n te tautaeka ni Kiribati. E riki ngaia naba bwa te tia tei ao te minita man 79 nakon 82, ibukin te minita ibukin te Natural Resources. Ao man 78 nakon 79, imwain anne, ao ngaia bon te minita naba ibukin okin bwai ao kareke rongorongo. E manga break teutana man te ran arei, man nakoana ni beku ibukiia te botannaomata, ni manga nako n ukeara nako riki teutana te wanawana, ke karekean te wanawana. E manga reke nako n reirei karekea ana masters te USP i te kura i Retaata i Biti. Are e reke ana masters ke te beba, te Masters of Philosophy. Ao n aron are taekinna te tama are inanon karaoakin ana masters ao ngaia are e karioa te quote are the nation of waters. Bwa kanoan ana boki are e koreia are te Marine Management, bwa kanoan ana thesis ke inanon ana tai n reirei. E oki rikaaki, ao e manga bon riki mwakuri teutana. E riki bwa te tia mwakuri ngaia, te director te USP i Teaoraereke. Ke e kaira iai te USP ao ni man angareirei. E tuai n toki nanona ibukiia ana botannaomata. E manga mwananga akea arana bwa e na kan riki bwa te tia tei. E anga arana te ririki 1920. Ao e riki bwa ngaia temanna ana tia tei Tarawa Teinainano ao ni beku ibukiia kaain Tarawa Teinainano ni karokoa 1925. E bon anga naba arana 1925 ma e aki reke. Ao kam bati n rabwa bwa e a manga reke ana tai ngkanne ni kona ni beku ibukiia ngaira natina ma ana koraki. Ao 25 n te ririki anne, ao kanoan mwaane ara unimwaane aio, ngaia are ti a roko iai i New Zealand. E manga riki bwa ana mwakuri, e reke teuana ana mwakuri n te kura ae rietata i Canterbury. Ao e nako mai bwa e na mwakuri 2 ana ririki. Ike i nanon ana tai n tiku ao e manga reke ana iango bwa e nang arari, e na katekea tikuna ma ana koraki. N nang bati n rabwa te babaire bwa ngaia ae reke iai tikura i New Zealand. E nang mamate nanon te unimwaane aio ni kan buobuokiia te botannaomata kaain Kiribati. Ao i nanon ana titikuna ikai i New Zealand ao ana iango are bon tiku naba i arari ibukiia te botannaomata. Ke tao arona bwa e marurung ao are e na bon, tera are, bon teimatoa naba n tatauraoi nanona ni beku ibukiia te koraki. E rabwa maiun te unimwaane aio bwa e korakora ana ibuobuoki nakoia te koraki are bon nako ma kukurein nanona. E rin te onnaoraki, tia unimwaane, ao e aoraki. Te tai ae rangi maan, bwa 16 ana ririki n aana arei, n aana arei, ni mena i aon te dialysis. Ke, ao ti ataia ae e kerikaaki aana arei korakoran te marurung. Ao bon wiki aika nako, ao namwakaina aika nako, kanga e a tia n motirawa raona arei ao akea ana taeka bwa ngaia e ataia bwa kanga e bon kekerikaaki ma marurungina. Ao ngkana ti kawariia ao ti maroro ma ngaia, ao ana taeka teuana bwa ngkana e a bon raana arei moan kekerikaaki te marurung man te tai are I motirawa iai, kam a taunai naba ke romeitimi n te bong are imwina. Kanga anne ae rarei ana taetae n taai nako. Ma ti karautaeka, Daddy, bwa e rarei, ti bono tanea. Ngke ti kan raana arei, kanga ana kabanea n rin n te onnaoraki ae bon imwain motirawana. Ao I mena i Auckland, ao a tareboon mwaneu bwa iai te bwai riki, te bwai ae riki nakoina. Ao ti a, ke I ataia iai te bwai ae riki nakoina. Ao ti butimwaea ni karaia ao ti a drive naba n rikaaki nako Hamilton ao kanga ti bon buti ao a tauraoi nanora butimwaea te bwai are e rarei, the worst scenario, bwa ti bon ataia bwa ti tataraia ao e a bon kekerikaaki te marurung. E motirawa unimwaane aio n te Tabati 2 n Aokati. Ao e nang tikiraoi naba ana tai n motirawa 2 n Aokati. Bwa ngke arona bwa e motirawa n 3 n Aokati, ao are ana bina koikoi are Nei Borerei, ao e a bon nanobuaka naba ana bong ni bung bwa e ururinga naba tamana ae motirawa te bong anne. Ao e rabwa Daddy ngke ko rin am bong ae 2 n Aokati, bwa e aonga n aki, e nanokawaki Nei Borerei ao e ururingko teuana te bong imwain ae kukurei bwa e rarei, e a manga roko ana bong are e kaunga iai ana bong ni bung. Ao ti ngaia anne ao kam na bati n rabwa ara koraki. Ao boni mwaane ae ti bwabwara nako, ao bwanaan riki te utu ae moan te bati nakoimi n aon te tawanou aio, te kakaitau ibukin ara service ae ti a tia n noria ibukin ara unimwaane ae n aon te tawanou aio. Ao kam na bati n rabwa. Ao ti a angan te ukoa ni kaotan ara rebwerebwe ni katituaraoi nakon Ueera ae anganira naba te tai aio. Ti a anganna te Maua, I aki mwamwaninga ara Tama ae moan te rine, ti a anganna naba ukoana ibukin ana kekean. Nakoia ara taan anene, taani kairiri ibukin te anene, ti a anganna naba ukoaia ibukin te tai aio. Ao n aron anne bwa ti na bon reitia nanon te marae, ma te tai aio e na kangai ke imwain ae e anga ana kabanea n blessing te Tama, e tia raoi, ao I a bubutiingkami bwa ti na manga bon anene naba kunan te unimwaane ae rine aio, kunan Betio, are ngaia e na kairiia, ti na manga karaua raoi ni kaokia nakon ana kaa ke te baona are e na anaaki iai ke. Ibukin ami rongorongo, ao te unimwaane aio e a bwabwakoa raona inanon ana bwaoki are e wene iai ke. E na cremated te unimwaane aio, boni ngaia ma buuna, ao ana bubuti naba e na manga bon oki nako Tarawa. For those of you who do not understand the local dialect, thank you again very much for joining us. What a very pleasure afternoon that you come and join us, eh? With a very humble request from the family, we would like you to be with us, join us and celebrate the milestone of our late beloved dad, uncle, one of the most, Ronius Teiwaki, Anthony Teiwaki, okay? We will ask our Father's blessing, and once Father's blessing, we're gonna ask our choir to sing one of the favorite song for the island of Betio, where Uncle Ronius grew up, and from there the procession will be going back to, escorted to his ride, and from there I will inform you further notice once we are about to depart this church. Ao tao ti ngaia anne riki, ao I a kan bubutia te Tama ni manga kaokia nakon te Tama. Kam rabwa. Ti kaota kakoauaan Iesu Kristo ngkai ti karinea rabwatan raora aei imwain taunakina. Ti na tataro nakon te Atua ma te onimaki bwa boni ngaia te tia te maiu. E kauta te rabwata aei bwa e na raoniia kaain karawa. E bia nanoangaia te Atua n ana moti man kabwarai ana bure ni kabane. E kairia nako abana Kristo ae te tia kawakin tiibu ae raoiroi. Bwa e na mena i nanon ana raoi te Atua ae Tamana. Ke e kabwaianaki toki ma kaain karawa i matan te Uea ae akea tokina. kaain karawa nako mai buokia, n anena te Uea nako mai butimwaeia. Ami kaeka, uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Ke e kainiko karaoana Kristo are e weteiko, ke a motirawa nako rarikin Aberaam. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Te Uea, anganna te motirawa ae akea tokina. Ao ke e ota am abwa i aona n aki toki. Uota tamneina nako matan teuare moan te rietata. Te Uea, anganna raora te maiu aei ae akea tokina. E bia nora matam n aki toki. Ke a butimwaea i nanon te barataiti kaain karawa bwa raoia n aki toki. E bia noria bwa raona naba Kristo, man kinaa bwa ana Uea ma ana tia kamaiu. E bia itaritari ma Kristo man raona ni manga uti. Ti bia aki karaurei naba ngaira, ma ti bia botaki ma kaain karawa. Te Atua Tamara, ti miomwa raora aei i nanon baim. Ti onimaki bwa e na raoniia akana mate i nanon Kristo ni kabaneira, ni manga uti nako te maiu n te kaitira ni bong, ao e na maiu ma Kristo n aki toki. Ti katuraoiko te Tabukarea ni kabane aika ko a tia n anganna n te maiu aei, ni kaota iai am akoi nakoira ni bane, ao ara iraorao ma kaain karawa i nanon Kristo. Te Uea, ongo ara tataro, butimwaea raora aei i nanon te barataiti, ao buokira kawewetein nanora te onimaki ni koaua, ni karokoa ara tai ni manga kaitibo ao man botaki ma ngkoe ao raora aei n aki toki. Ti butiiko n aran Kristo ae ara Uea. Amen. Bon ti te uaki, ke a kainiko anera nako te barataiti, ke a butimwaeko ma natira, man motiko nako te kaawa ae tabu ae Ierutarem ae boou ae akea tokina. Amen. Amen. Hey, what about me? Ethan, move. Aria's behind you. Bwa ana koraki, ti na kanakoa riki te korama imwain ae ti kanakoa nakon ara kuaea. I a kabaei waemi, I a bubutingkami. Ti a bane nako refreshment n te marae, ngkana kam ata te tabo. We're going to te marae for refreshment straight after this one, so I would like to invite everyone. We'll meet you there, okay? E rawata te bwerena ao te bwata ikekei. Ana moan ana taeka te tama, okay? E rawata te bwerena ao te bwata, aia. Ao te tiam naba. Ke, uara anne, ti a kanakoa riki teuana imwain ae ti nako ara unimwaane. Ngkami taani kabo, I anganingkami ami tai aio. Kam nako ni kabo ma ara unimwaane bwa e nang ini mataroana. Iai kunami ae kam tangiria imwain ae nako ara unimwaane? Ti nang kabanea ni betio, ke? Uara anne, e reke iroumi? Aia, ao ti a bane n ananaia. Aia, I bubutingkami, ti na kabanea raoi te betio imwain ae nako, ke? Ia, ia. Ao tai mwamwaninga, ti a bane nako n te marae. Aio ngkanne te iebo. Aio, mara man te BBB ke tera? Te BBC. Aia, kabane raoi, ao ananaia. Aia, aia, taan rawe tamnei. Barekingkami ke, ao ngkami taan anene, I bubutingkami, bane mai anene, anene, anene. Ke, bwa e a nako ara unimwaane aio, ti a bane nakon te marae, taiaoka. A bane ara taan rawe tamnei. Bane ke? Uara. Whānau that are following us through to Newstead, we'll try and keep together as a convoy. Once we get to Newstead, there'll be a fork in the road where I'll stop, I'll pause, let my passenger out, and then we'll make our way into the crematorium. The whānau will carry on around and make their way back to the marae. All right. Thank you. Iai are e na rimwiia ara unimwaane, e katauraoia naba. Uara, ti a kabo ke? A tei naba imwina, uara, uara. Uara, ti a kangai nakon te marae ke, ti a bubutingkami, ti a bane nako nakon te marae, bwa ti a nako n refreshment ikekei ke. Aia, rawata te bwata ao te berena. Ora. Are nao taka nao mai. Ira tame. Bwa ni kawai te MC arei. Ko ma moan tai naba. Aia, ao te raini ae kanga ti na bon uringa naba, tiaki rainin te mano. Ti rainin New Zealand. Ngaia, e mwawa baikai, ngaia, te mai nako mai, ngaia, e nako mai nakon te itera aio. Ngaia, rin nako, rin nako. Kabaneia raoi ara koraki. Ngaia te kitchen ke, e a tau moa ni kuba. Ti kaukuki, ao kam a manga okira ami tabo. E katiai tabemi. Kabaneia raoi are, te ioka. Aia, ngaia te itera aio, ana kabonga bwanaau, karineia ataeinnaine aikai. Kabaneia raoi ke bwa e tuai te onnakiia man te itera aio ke. Ngkami are kam teitei, kam a manga mai ikai, rin nako bwa e aonga n aei. E raoi nanon ara auti aio. Ao e bane ni kanoan te kamronron. Kam a bane ngkai n te itera aio, ti ukera, karineia, tuana, kam a bane, rin nako moa, rin nako moa, mwanea taekan ami kuba. Aia, nako mai, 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 te bubuti ae mauri. Ti rin nako bwa e tia ara kaukuki, ao kam a manga okira tabemi are kam karaoia ke. I a bubutiia kaain te baba, are iai mai iango, karineia ataei aikanne bwa e mwawa moa mai moa aio ke, ti a tia ni kaona moa, ti a tia ni kaukuki, ao ti a manga reitia nako. Aia, kabaneia raoi, kabaneia raoi kaain tinaniku. Ti teutana te tai. Aia, kabaneia raoi, kabaneia kaain tinaniku bwa e rin ara band ao ti a waaki ke. Ti teuana te tai moa, waaki nako. Tuana, kabaneia raoi kaain te itera anne, iaona rare. Karineia, karineia, bwa e rang mwawa nanon te io aio. Aia, rare mai tinaniku, kabaneia am koraki. E rangi mwawa mai moa mai ikai ke, nako mai bwa ti a kaona moa nanon ara auti aio. Aia, rin nako, rin nako, rin nako, kabaneia raoi. Aia, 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 te mataroa arei, rin nako, rin nako, rin nako. Aia, rin nako, bwa e mwawa aio. Aia, rin nako, rin nako. Kabaneia raoi, kabaneia raoi. Ao n aron taekinna, e rangi mwawa ngkai tekateka mai moa ikai ke. N na bubuti riki, kabaneia, n na bubuti raoi. Kabaneia bwain nanon ara tray, ke bwain nanon ara tairiki aio. Bwa rin nako, rin nako ke, ti kaona ara mwaneaba teutana te tai, ao ti a manga bane ni katiai tabera are imwina ke. Ao ti bane n amwarake, ao I taku ngkanne bwa e a bon waaki nako naba ara botaki ke. Ngaia are N na kabaneia riki au bubuti ma ana kabonga bwanaau kaain tinaniku, a rangi ni mwawa nanon te marae aio. Uoua riki te kaitekateka ke te ringa ni kaitekateka ae tuai rin nako, ae tuai rin. Aia, rin nako, kabaneia ke bwa e bane, ao ti a waaki nako. Aia, kaain tinaniku, ma ana kabonga bwanaau, teutana riki te beba te nakoimi. Aia, uarerare, kabaneia raoi, ake kaain tinaniku. Nakon te itera are mai ikekei, ngaia e mwawa mai moa mai ikai, rin nako, rin nako, rin nako. Aia, teutana riki, kekei mai, kekei mai, ke e na tibwa rin nako, e na mwawa mai moa aio ke, e mwawa kaitekateka ike mai moa ikai. Aia, e mwawa riki ike mai moa ikai, ke ngaia te tabara. Ke mai, ke mai, ke mai, kabaneia raoi ami koraki. Nei kautu man te kona arei, ana kabonga bwanaau, karineia bwa e mwawa mai moa aio. Karineia am koraki. Te ioka n Ieriko, ko nako mai bwa e mwawa naba te kona aio, ko a nako mai ireia am kaeka. Raom reirei ni kaboboro n raiti, ae mai ikai, Ieriko. Nako mai ikai. Aia, e mwawa mai moa ke, e mwawa, aia, ko na raoi bwa ti nang waaki, teutana riki ke. Ao I taku bwa a boni bane bwaai ni kabane ke. Ngkana I waaki ao kantaningaia bwa te nang kuba are ti kororaoi, ngkana I riai n tia ni bane n toka. Aia, a boni bane raoi kaain tinaniku, ngkana a boni bane raoi, ao ke. Aia, kabaneia raoi, kabaneia. Aia, kaain tinaniku, aia, rin nako, rin nako, rin nako. E mwawa kaitekateka ike mai moa ikai. Tai tabara, rin nako, kabaneia raoi nako moa, ke, tabeman riki, norian man te, io. Aia, rin nako, rin nako. Ti kabaneia ke bwa teutana riki ke, e aonga are bon ti kauka ara botaki ao a bane n ara utu ao raoraora i nanon ara oora aio. Ngaia, kabaebaeia raoi, e mwawa riki mai moa aio, ke? E aonga ara kaintekateka mai moa, ao aki, ti a waaki. Ngaia, kabaebaeia. E mwawa mai moa, ngaia, mai moa, rin nako, rin nako. Aia, tara riki are, bwa ni kabaebaeia bwa e mwawa mai moa, rinea riki, karinea riki. Aia, kaain te marae, aia, aia. Noringkami ke, nako mai, moa, mwawa mai moa. Aia. E mwawa mai moa aio ke, ngaia rin nako, rin nako bwa ti kaongoa ara kaintekateka mai moa. Ao imwina, ti a waaki nako naba ke. Ti nang waaki, ngaia kabaebaeia, e mwawa, kamwawa raoi te. Aia, kamwawa raoi te naan ma taro, e aonga n aki naba rangi n tutuki aron te rin nako ao te oti nako. Aia, rin nako raoi, ao tekateka. Aia, rin nako, aia, mwawa teutana, aia, kaona riki mai moa aio, teutana riki. Aia, weteia nako moa, nako moa, mwawa riki. Uara te taani kuka, a baebane raoi. Iai riki mai moa mai ikai. Aia, a teinainaki te mai matan te mataroa, rin nako, aia. Mai rin nako, rin nako, rin nako. Aia, aia, rin nako raoi. Uara, tao bwa boni baebane raoi ara koraki ke. A bane bwain toka i aon te taikora. Teutana ke, kabaebaeia raoi, kabaebaeia bwain am taikora raoi. Aia, kabanea raoi, kabanea raoi. Aia, uara. E bane raoi anne, tray. E bane raoi, aia. Bane. Aia. Ai tao bwa ti bane ke. E tau raoi ke. Aia, e mwawa moa, rin nako, teinaine, teimwaane ke mai buki. E mwawa moa aio, a nang tatarai. Aia, kabaebaeia raoi nako, tekateka, tekateka, mai moa, taiaoka. Uara, kabaebaeia raoi bwain nanon ara kitchen ke, a bane n toka ikai. Nakoia kaain te kitchen, a bane raoi n toka i aon te taibora ikai, bwa ti nang waaki. Ti kaongoaki bwa ti te beki. Tao bwa e a bon baebane raoi ke. Aia, mwawa mai moa aio, mwawa mai moa. Nakoia ataeinimwaane ma ataeinimwaane ake tei man te mataroa, rin nako, rin nako. Ai tao bwa e taratara te ataeinimwaane aio, a tuangaki naba ke. Ai, raoi, tekateka raoi. Ai, a butia are katangtang, e a karaua ara katangtang, bwa ti na ira. Uara, tao bwa e nang baebane raoi kanoan ara taibora n tairiki aio ke, ana tai, te taibora aio, n aron are I taekinna, te taibora ni katekeraoi, te taibora n ikotaki ni kakaitau ibukin maiun ara unimwaane ae moan te nene ke, maiun ara unimwaane are e a tia n anganira te korakora riki nakoia ana utu ake a tiku imwina ke. Ao n tai aio, n aron ae I taekinna, te taibora ni kakaitau. Ke, uara, win. Kam na bane moa ni mauri n te botaki n aoa n te tairiki aio. Te bwanaa marurung. Kam na bane moa ni mauri kaain te botaki n aoa n te tairiki aio. Ao e koaua, n aron are I taekinna, ao I kaongoaki bwa aio ke bwaai kanga bon te bwai ae ti taneiai ni kakaraoia. Ti na bubuti moa te rau ke ti na anga teutana ara inaomata bwa ara anga n rebwerebwe ke tao ni kakaitau ibukin ara unimwaane are e a tia ni kitanira ke ti na tekeraoa mwanangana. Ngaia are I a bubutingkami, kam a taiaoka n teirake. Aia, tao ia, ia. Ke, ti a kaukira n te anene. Aia, are kangai taua ke. Uara, e rangi n raoiroi ke, te anene naba are e rangi n tabangaki. O, te mwana. Taua, taua, taua baimi, taua baimi. Taua. Aia, are kangai taua, ngkami kam kangai e reke. Taua. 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 Aia. Ao ti a kanakoa bwanaara ke, aneneia ke, ti a bane n anene n reitaki n aoa n te tairiki aio. Ongo te bwana, ongo te bwana, ongo na bwana. Ao e boou, rangi n tabati naba te mena ni kaubuki ke, ao n te tai aio N na bubutiia temanna ara mata ni kawai are e na anga ana taeka ni butimwaea. Aia. Ao ibukin naba ami rongorongo ke, ngke kabwarabwaraa naba kanoan ara tairiki aei, kanoan ara program ke, ngaia are N na anga teuana te maroro mairoun temanna ara mata ni kawai. Honourable Ronnie Teiwaki, ao a nako ma te tekeraoi nakoia ara utu ni kabane, ara nako, friends and those who know him and all those who are here tonight. I welcome you all on behalf of one of our statesmen from our Kakiriba Island. Tonight we are celebrating the time of victory, as our chairman, my MC have spoken. This is the time of praising because he's welcome in his heavenly home. The people over there are very happy to have him. And we also very happy for his success. His journey has been completed. And the legacy of what he has done is still remembered by the whole country, his countrymen, his families, his friends, nationally, regionally, and internationally. He has taken us through the three waters, the national water, into the regional water, and we are now in the international water. We are outside the limitation of our small island through his efforts. So tonight, we praise him, we glorify his name, as his legacy is still pouring rain upon us and the future generation. I am very grateful to stand on behalf of the Kiribati government, on behalf of our people at home, and the children who are here, the offsprings of his heritage homeland. God bless you. We praise this man tonight, and the food that has been prepared is a significance of victory. We praise him on earth, and he's welcome in his eternal home. God bless us all tonight, and thanks very much. Ao e rabwa, e rabwa, tao, tao, ti na anganna naba uoua matoatoa, ao ti kangai, e tonu uoua. E tonu uoua, tenua matoatoa, ao ti kangai, e tonu uoua. Ao n te tai aei ngkanne, e aoria ngke ti a bane n tekateka, I a mena i tinaniku, kam riai n nako. Ao n te tai aei ngkanne ti a roko n te mwaneka are ti na kaota teutana rongorongon te unimwaane aio ke, ngke are e a tia ni mwiakoaki, ae ti na kaotia n display teutana ngaia are iai are e makinaki bwa e na titiringa teutana te taura, e kakawaki te karaki ae ti na noria. Nanon ana taeka te unimwaane arei ke, e rangi n rawata ana kekeiaki te unimwaane aio ae e tia ni karaoia, ae I taku bwa ngaia e tibane iai naba n roko iai ni bukumarua ke. Ngaia n te tai aio, while e karaoaki ke tao inanon te tai are e katauraoaki te slide arei, ao I a kan bubutiia are e tauraoi, ngkana e bon tauraoi. Aia, ae biriakinna ke ngkana e tauraoi, ae taetae ke. Ao N na ti bubutiia ngkoa n te are e a tia n tiringa te taura ke, e ata mwina, e ata mwina, e na tiringa. Aia, ngkami are kam mena mai ikai, are a tuai bwaka kanrinimi, kam a bon tekateka naba ikanne. Ao akan, ko rin man te window. Ake, ngkana kam kani mwaing ni kangai, noria ke. Ma e koaua, antai ke, nanona I taekinna naba, ngkana kam uringa au maroro n taai aika nako, I kangai. Tiaki ara bwai te maiu. E aoria ngke e katauraoi te tei aei ma ti na kareketai teutana ni maroroakina aron te maiu ke. Te maiu aio tiaki ara bwai. Ti a nanaki ti bungiaki, ti na riki ke, ti na ikeike ao ti na manga boni mate. Te tai teuana tiaki kona n ataia. Ai are ti ara bwai kakawakinan te maiu, tiaki ara bwai te maiu n taai nako, ti kakaitau. Anne ara bwai inanon te bong teuana ma teuana, te uti ma ni kaitau ibukin te maiu ae ti anganaki. Aia. Ao ti a kanoan anne ke, e rangi n rabwa. E rangi n rabwa anne ke, ti a kan riki bwa teuana te kukurei ke. Ao I taku bwa iai ana maroro ke, nanon te tutia ngkoa rimoa, ao iai temanna are a maroro are kangai. E aki reke ana ririki imwin kitanakina iroun raona. E a bwaka riki te unimwaane aio ke. I taku bwa tao te aeka ake 10 te namwakaina imwin are e kitanaki iroun raona arei ao ngaia e a manga bon rimwina ke. Ao I taku bwa e kaotia n ara tamnei n aon te tairiki aio. Neierei e bon anaia ae karinna i nanon kuruon raona arei ke. Ngaia are kam noria. Ao I karaina nakon te tikirei ke e bong ao I kangai nakoina, tikirei, kam na aki raraoma bwa te unaine arei ngke e nako ao e wewetea raona arei, ao e kangai ana taeka ngke e wewetea buuna arei. Nao, anne tao aei, babareiko, e a tauraoi te bwauaotoa imwain, nako mai. E a nang rawata aia bwauaotoa, ti noria naba n aia take aei. Ngaia are kanoan te tai ni kukurei ke. Anne, kanoan te tai ae ti aki ataia, ngaia are I taekinna I kangai, tiaki ara bwai te maiu. Ao ti kakaitau n taai nako. Ao n tai aio ngkanne ti na bubutiia mwaanen te Roniti ake a tiku imwina, kam a ataia bwa n teirake, bwa ti na korea ara keke ni katekeraoi ke. Ngaia, te ioka, ara unaine aika kam rine. Kam a ataia bwa keke mai, kam taua baina, kam na korea ara keke ni katekeraoi ke. Ngkana kam mawa, aia, teinimwaane, kam ti kamawa te kawai teutana. Ao ngkami are kam tauraoi, ngkana iai ami maroro ke, iai karakinan te Roniti aika kaongoaki naba bwa e na karaoaki ke. Anne kababaneia raoi, ngaia kababaneia. Ngaia, anne mwanen Roniti, ngaia, ke mai, ke mai. Ngaia, ngaia. Tao ami biti ke, kam a tau bai naba n te iterana ke, ngaia. Babaneia raoi Nei Koraki. Ao imwain ae I anganiia ke, a korokeke unaine aikai ao a anga naba aia taeka ke, ngaia are I a bubutingkami kam a taua naba nakon Auntie Toka ke, aonga n reitaki baimi nakoina, ngaia. Reitia, reitia, a babane raoi Nei Koraki ke, a babane. Ngaia, ao ngkami ni kabane ke, ngkana e mwakoro te keke aio, ao ti kangai naba, e na tekeraoi te mwananga ke, reke ami taeka, e na tekeraoi te mwananga ke, ngaia, e rangi ni kakawaki naba te rawe tamnei ke, bwa aikai ngkai ara mata n ikawai imwin ara unimwaane arei ke, ai te naan aine ngkanne imwina ke, ngaia tauraoi, tao nangina. Bwa korea taekana Nei Ana teutana. Tauraoi, ngaia. Ao ko koreia naba ngaira imwin te maiu, ti uboia tenua, tekeraoi te mwananga ke. Aia. Ao N na angan te, iai ae tauraoi mairouia mwaanena aikai, teutana te tai, ao Boata ko tauraoi. Kam rabwa te MC. N na karaki teutana. Karaki nanon mwaaneu aei. Teuaio. Ai bon tii nikiran te maiu ke toi. Ao bon imwain buana. Ao bon te bongina imwain buana ke tao imwain nanoraoi. E tareboon nakon te auti. Ao iai ana tareboon. Ao bukina bwa e kaunai tabeua ana call. Ngaia, e aki taetae raoi bwa kanga e kaununai. Ngaia are e aki kaeka ana katenua, ana kauan tareboon. E taetae ma butingana arei. Te iebo. E tuanga te iebo, iebo. E na mwaaneu aei. E taku te iebo, bon aio bwa e aki kaeka au tareboon. E aki kaeka. Bwa e un ngkai. E un irou mwaaneu aei. Ao bwa I tuangnga. E taku bwa e tuatua nakon Nei Karaia, ana tia Nei Karaia. E na tuangnga au taokita ke au neeti. Are raou, are e taetae naba, kanga e rarabwa teuaio. Bwa e aera tareboon ana neeti? Bwa I tuanga natina are te neeti Nei Karaia bwa e na tuanga ana neeti Nei Toka. Bwa Nei Toka e rangi ni bekobeko n taai nako. Te kakoaua bwa e bekobeko. Ao irouna bukina. Ao bukina bwa e taku bwa e aoraki buroun te rau. Ai are e aoraki mwaane te bekobeko. Ao bon koaua, e tuanga te neeti, Nei Karaia, e tareboon nakon au neeti. Ao e roko au neeti n te bong are mai mwaina, e tareboon iai moa. Ao I kaeka, e roko, e tuangai au neeti, e roko tareboon. Ao e taku nakoiu, iai bukin am tareboon mai nakoina? Ao I taku, iai bukin. Bwa Ris, ke Nei Karaia, iai ana taeka nakoiu ibukin. Ao ngai I taku, ia, mwaaneu are a tibwa taon nako are ngke e taetae ibukiu. Ia, ao ko uara? I taku, I rangi n rurung. E taku, ai irou mwaaneu, I aki na rurung. Bukina bwa ngke te mwaneu aio bon te aoraki naba ngaia are e aki tararua ma rurungina, ma tararua riki ma rurungina. Iai te kantaninga are iai ara bong are ti na manga taninga. Ai ti bon kukurei iai, ae n te bong ae imwaira ni 20 tabun. Ai anne, ngkanne anne bukina. Are I rangi n nanokawaki ao ngaia I kabwarabwara nakoimi ni kabane. Kaain te utu a boni kabane ake a bane n roko ngke ngaira are ngke a bwakatai, ngke a nang kainaki rabwatana. Bwa I tataningaki bwa e bon roko au neeti ngke e tairiki ngkoananoa ao e ringira te bwai n aoraki are tangiria mwaneu bwa e a maiu ke tao e na waaki riki maiu. I kabwarabwara ibukin waeremwe bwa I tataningaki ibukin kainakin rabwatana ke norakin ukuna irou. Bwa I bwai n aoraki ngke e bong ngaia are I a rangi n imwi ibukin au dialysis, ibukin kateoran ukun te mwaane irou. I a tabeka bwa N na kabwarabwara, I kakoaua bwa te bong aio I aki roko ni bokoboko are n taai nako ngkana I rang n tiku taai nako, ao te boni bae ni bokoboko, I a boni bokoboko n taai nako. Kainnano. I rang kainnano n te bokoboko. Ai n te bong aio are e a roko i nanon te bwai n aoraki ngke e bong, karokoa ngai, karokoa te ingabong. I aki roko ni bokoboko ni karokoa, ni karokoa ikai. Are N nang norai nakonako ni katikaki, I aki ni bokoboko. I aki roko ni karokoa ngkai ti nako n te mai. Ti nako n te taromauri. Akea te kanganga ni karokoa ngkai. Akea te kamimi iroun mwaneu aio bwa e tau kamarurung. E tau nako. A tia ngkai, e kamarurungira nakon te bong ae imwaira. Aio are mwaneu Ronis. Ko rabwa. Ko rabwa te bwai ae riki iroun te bong aio. N aki Ao a kangai, a na teimatoa maroro n aron au kai bwa N na maroroko. Ti a tia n uaninga, ao ti na manga taekinna. Ae ko na tabeka au kabwarabwara nakoimi ni kabane. Aron te rimwi irou are I a taua n te bwai ae ti na kantaningaia aio. Ao teuaio bon ti ngaia mwaneu ae I tatangiria, ti ngaia mwaneu ae I tatangiria. Akea te bong teuana N na aki reitaki iai ma ngai, ni kaboroa nanou. Ai anne tokina ngkana I uri n te taetae. Rabwa Nei Auntie ke, ao ti a anganna naba moa te bong. Ao akanne taeka aika rangi n tikiraoi, te kaunganano ibukin te maiu, te kaunganano ibukin te bwai n aoraki, te kaunganano naba ngkana iai te tareboon ae roko nakoim. Kaeka. Ao uara te, N na manga ongora ke, what? Ai rangi ni kakawaki te naan maroro ake ana wai ke ana kaoti n aon tairiki aio, iai ana manga kaoti man te koona aio ke, ao iai naba ana manga kaoti man te itera ae man Tiraua aio ngkana kam taraia ke. Ngaia N na butiia temanna ke, temanna naba ara mataniwi ae na anga ana maroro n aon tairiki aio. Ko rabwa te MC. Ao ti a tia ni kabane ngaira kaain te utu, teuare natina. Uia natina, ao ti kona ni kabane. Ana koraki natin Nei Taberauea, ana koraki imwina Nei Taberauea. Aika a roko naba, ao n tairiki aio. Ao ara utu ni kabane, ao ti bon tabeka te bwanaa ni butimwaea nakoimi n te tairiki aio, e na aki ae ti a tabeka te bwanaa ni butimwaea nakoimi. Ngai, N na teiriki ni kabotaoi ni butimwaengami nakon ara tairiki aio. Ti kakoaua bwa te tairiki aio tiaki te tai ni rawawata, are e taku te MC. Te tai ni kukurei. Ti na tekeraoi n mwaane aio bwa ni korakora ae ti a karaoia, tiaki tii ibukin ana utu, ibukiia kaain Kiribati, bon iaon Kiribati, ana tai ngkoa, ana tai ni beko, te Minita bwa ti a tei naba. Ao nakon naba te tabeman ake a tia ni buokaki n ana tiku aikai, te utu ni kabane, ao te angata. Ngaia are ti na bane ni kukurei ngaira kaain te utu ni kabane, ni butimwaeingkami ni kamwaara. Ao raoraokami n te tairiki aio, ni katekeraoa te tairiki aio, ae manga te raoiroi. Ao raoraongkami, ti na kukurei, ti na amwarake, ti na kuaea, ao tera riki ae ti na karaoia. Raoraongkami, e na tabeka ma te rau, ao ti na katereingkami, ao ti na. Ao e rabwa, rabwa ke, ao imwin naba te maiu, tauangina ke, tauangina. Ao ti na maiuia, ao ti a anganna naba ngkoa tenua ae matoatoa. Maiu, ti na nako, e? Ao N na kanakoa riki ke, nanon are I taekinna, a rangi ni kakawaki taeka ni maroro ke, taeka ni maroro a rangi ni kakawaki. Baika a na bon otinako mairoumi ke, n angan temanna naba man te koona aio ke, temanna ae nang karineaki naba bwa e a tia naba ni bo nanona ke tao e a tia naba n ringaki n taai aika nako n aron maiun ana unimwaane aio ke. Teuana temanna man te koona aio, ao N na manga nakon te koona arei ke, ti na tuai ara koona. Amen. Nakoia ara kara, nakoia kaain te botaki, nakoia ana koraki te tia unimwaane, raoraona, ao ake a roko n te tairiki aio, kam na bane ni mauri. Ai, uara te mauri, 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 ti na nako, e? Arau ngai Maiuea, ao N na bon mimi bwa e aera ngkai I manga tei, I manga karokoa riki te rongorongo. Ngai ngkanne are I te bwakarake bwanaan te botaki. Ana botaki n utu te unimwaane aio, ae Aoteangaro. Aoteangaro. ana kabobo te unimwaane aio. E aranna, Kabuburakea. Inanon te maan ae uoki ngkai 5 te ririki. Te unimwaane aio a mwaiti ana kataratara ibukin ana botaki aio. A mwaiti baika a tia n iangoi ao a uaana ibukiia ana botaki ke ana roro n rikirake n na tibuna nako. Ana botaki ae te amaru aio, ti ana botaki ae mate nanona iai. Ao I karabwa bwa e a tia n anganai naba te onimaki bwa N na kona n tararuaia inanon te tai are e maan iai ni maiu i rarikira, are I a riki iai bwa a na tabonibai te unimwaane aio. Kakoaua e rangi ni mamate nanona n te botaki n utu. Ao e tia n riki bwa a na tabonibai, ao te unimwaane aio te ririki 60. Ao tiaki te baura are kanga e karaurau, e ataia, e na uaiakina kanoan te bong are imwina. Ao n tabetai ngkana e tareboon ao ti a mai maiu, e aera ti aki kona ni karaoa te aekaki arei, ti aki kona ni bo te botaki n aekakina arei, ao ti aki kona ni karikirakean riki n aekakina arei, ai. Ao ti tabeia ngkai e tuakina ana botaki ao te amaru aio n iangoa maiuna man ana kairiri ao man ana butimwaaka te unimwaane aio. Iai mwanena ao taina aika maeka i rarikina ikai a bon maiu. Ao aikai ake a na manga uotaraki te botaki ao te amaru. Ti na taui eta ao te amaru. Ti na aki nanokawaki n aron are e taekinna n ana kabanea ni bowi n te tai ae nako. Tarawakoe. Ao te tarawakoe n te tai ni bowi arei, ao a rangi ni mwaiti katuaeakakina, I a katuaea naba n te tai arei. Ko na nako bwabwau raom. Ti na ururingko n taai nako, ao rabwai ngkami, te mauri, te mauri, te raoi, te moa, ao ti tangiriko, ko rabwa, MC. Arona naba ke? Taua, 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 ti a kanna naba tenua ma tuatua. Taua, ti nako, e? Ao e koaua ke, nanona are te teinimwaane arei ke, e taekinna bwa e ngae ni bauranaki. Ao te titiraki e kangai, e aera ko tabuaki ke, e aera ngke ko bauranaki inanon am ikawai? Aio bukin ae ko bauranaki. Ko bauranaki, tiaki ibukin ae ko na kaetaki. Teuana mai buakona ko kaetaki. Ma ko bauranaki bwa aio bukina. Ko tangiraki. Ko tangiraki bwa ko na riai ni kaoti bwaai aika a na nang tikiraoi. Ko bauranaki bwa ko tangiraki, ao ko bauranaki bwa ko na aki mwaninga ae iai te tia kairiko, iai am ikawai n taai nako. Ngaia are ngkami ataei ngkana kam bauranaki, tai taku bwa kam ribaaki, tai taku bwa kam a tinanikun, tai taku bwa kam bakataeaki, tiaki. Nanon te bauranaki, ko bauranaki bwa ko na kaetaki, e kaetaki nnem, ao ko aki kona n iai, ko aki kona iai n timanako. Ngaia anne ae noria ami unimwaane. Kanoan maroro aikai ke, ngaia e kakawaki, e rangi ni kakawaki te maroro. Kakawaki nanon te maroro bwa a na otinako katein ara unimwaane aio ae ni mwaiti. Iai riki, kanoan te kona arei. N na manga nakon te kona arei ke, iai karaki aika ikoakoaki ae a na kanakoaki naba. Ao aio ngkanne naba are e na manga bon bebea ngkomi ni karakinan ara unimwaane ae bon te kakawaki. E rabwa, e rabwa te MC. E aera arei, aio ngkanne bwaai ae N na warekia nakoimi, ana koroboki temanna raoraon te unimwaane aei, are bon raona n rikirake, aike a rangi n King George, karokoa a manga nako n reirei n takawanan iaon New Zealand, ao manga rikirake. Manga nako n reirei ni bure n rata, ao okiraki nako Tarawa, ike a mwakuri te tautaeka iai. Te unimwaane aio, arana Isala Tito. Ai mwaiti. E tia ni mwakuri te tautaeka teutana i Kiribati. Ao e manga nako ni mwakuri te USP, Biti, e riki ngaia iai bwa temanna te pro wa. Charles Johnson. Ao aio ngkanne ae bon koreia n tuai ana taetae ni kawai, kanga ana uringa ibukin raunaana. Te koreia ae kangai, e atuna ana koroboki ni kangai: Lift Memories with Promise Teiwaki. Te moan bwai, e warekia te taetae ni matang bwa e bon koroboki te taetae ni matang. Ao e aonga are bon ngkana e moan te mwaane aio, ao e bon are aikai aike bon ana koroboki. At KG 5 at DPS, at KG 5 school, Bilibeu, Tarawa. Actually, DPS. Ronise and I were close friends at KG 5 school, Bilibeu, Tarawa, Kiribati. I started there in 1960 after attending a primary on Waitui, an island which is now Tuvalu. Ronise joined in 1961 from Betio Primary School in Tuvalu. Both of us were in Kennedy House, which was also our dormitory and a team for all things competitive at the school. Ana rongomai aio ngaia bon kaain Kennedy, tiaki ataia, kaain King George, tiaki Kennedy. Ngaia anne te kanganga ke, ukeria nako imwain ae ko rin te reirei. Entrance to KG 5 was by competitive examination. Ronise taught me very patiently to speak Kiribati language. Ana kauoua ni mwakoro te mwaane aio nakoia reirei i New Zealand Tabuaeran. At St Andrew's College, Christchurch, New Zealand. N ana karara teutana aron te rana are te reirei n taai akekei, ao ko reirei n te King George, ao aio ti a experience, ao aio ana karaki au mwaane aio nako ke. Ko reirei n te King George, ao ko, e toki te reirei n te upper fifth, ke, koraki nimaua. Bwa imwina, a aki tiaki ni kabane te koraki ae a kona n reke te mwananga nakon aia te reirei n te Tabuaeran, tinanikun Kiribati. Ao imwin ataei aike a reke nakoia ni mwananga n reirei, kanga e aera are, are kanga tao ataei kanga e nangi nakoia aike keiaki n taai akekei. Karaoa te mwaiti, ao n ongo iroun au unimwaane arei ae taku bwa kanga bon ti uoman katoa ririki ae mwamwananga i aan Buritan. Ao aio ngkanne ana experience inanon tikuia n reirei, St Andrew's College, Christchurch. Ronise joined me as a student at St Andrew's College, Christchurch, at the beginning of 1966. I had already been at St Andrew's College for 1 year. I was the only one non-Pakeha in the school and the college in 1965. Despite the kindness of Mr. Ian Thomas Galloway, the rector at St Andrew's College, and his family, life at St Andrew's College in Christchurch was a social night in many ways. Teutana, n aera are, na sidetrack teutana ibukin aron te reirei ae e mena i St Andrew's bwa te unimwaane are te rector, nanona te tia kairiri, principal, ae Ian Galloway, e boboti ataein te Betebeke. Bwa are akea mwengaia, ao e kakairiia, ao e maeka, ataein te tirawa, ao e kakairiia ni katikuia n anga ngaia ni mwengana are e butimwaea iai ngaia ma buuna. I a reitaki n angai taan ataei n te bwai aikai ma te tia reirei aio, te tia kairiri aio. Kanga a bon riki naba bwa tanaia ao tinaia inanon tutuuia i New Zealand. Kanga I ataia bwa ti moan roko naba te kairira, tia unimwaane ke a nikira naba n te reirei, 25. Ao te moan bwai ae ti karaoia ngke ti roko iaon Christchurch, ti na kawara te unimwaane aio i aan mwengana. Ti na reita nako riki kanoan te rongorongo ae aonga n reke. Loneliness was my biggest challenge. Aio ana taeka te unimwaane aei. Partly because of my poor English, there were many times I had wanted to quit and go home. Ronise and I had kept our friendship through letters via once a fortnight Fiji Airways flight between Fiji and Tarawa. There were no telephones in Tarawa, internet and smartphones were later inventions. Tao aio ana uringi te unimwaane, n aron ae I taekinna, are ngke te unimwaane aio Kaisara e na karaoa ana mwakuri i Biti. Ronise arrived in 1996 together with another Toromon student, Selina Kofe. She hit me up. I was able to speak again with Ronise in his native language and with Selina in Tuvaluan. I had already forgotten how to speak both languages because I had not met anyone in Christchurch who spoke either language. Within the first month after school started in 1966, there was a problem which tested my friendship with Ronise. Mr. Galloway informed us that the Roman Catholic bishop in Tarawa had asked his counterpart in Christchurch to remove Ronise from St. Andrew's College. Te reirei ae St. Andrew's College, te reirei n te Presbyterian, kam ataia. Tiaki reirei n te Katorika. A Presbyterian school, then a boys-only school, and enrolled him at St. Bede's. St. Bede's, reirei n te Katorika naba iaon Christchurch. Ao e riki n riki aio bwa e kanakoa ana taeka te rana arei, te bubu mai Tarawa ibukina bwa ti a unimwaane bwa te Katorika ae matoatoa. I also did not want Ronise to leave St. Andrew's College. I informed the rector of the college of my view. The Roman Catholic Church only relented on a demand that Ronise be enrolled at St. Bede's College, and St. Andrew's College agreed that teuana, attend Roman Catholic Church services instead of Presbyterian Church. Not to be forced to take scriptures lessons at St. Andrew's College. E kariaiakaki te tiku ma aio ae ituana ana arona bwa e aera arei, e na tiku n te reirei. We were happy when the Roman Catholic bishops gave up. Ronise thereafter attended all Presbyterian church services at St. Andrew's College Chapel. No other students knew that Ronise was a Roman Catholic. Ronise was an understanding Catholic. Immediately from St. Andrew's College, Ronise went on to study at the University of Canterbury. Ao aio ngkanne experience, e aron te bure are e taku. At the University of Canterbury, we were both wrong about the Roman Catholic bishops. The Roman Catholic bishops in Tarawa and Christchurch did not entirely give up their designs on keeping Ronise a Roman Catholic. Ronise, unlike the other students, had no difficulties in finding accommodation. He was given a room in Rochester Hall, a Roman Catholic residential hall for male students on Island Road, less than 5 minutes walk to the university campus. I boarded at Christchurch College. And Waimairi Road, a theological college for Anglican Church. It was less than 3 minutes walk from Rochester Hall. In his third year, Ronise was elected the residential president of Rochester Hall. Ti roko naba n te ran arei Rochester Hall, ke ti mwaing nako Christchurch, 95. Ao iai te chapel ae uarereke iaon Rochester, inanon Rochester Hall, ana baere arei. Ao ti aki totokina nako n arei. Ke anne te tutia iai n aron Tabati. Ao ngkana ti rin nako, ao iai araia, aia president n te hall aio, man ririki aika a mwananga. Ao e aera, aran te unimwaane naba aio, e aera, e mwakoro naba ikekei. Ngaia are ikekei aika a kairira, ao e aonga n ti na nonora arana arei ke. E nang kakamoa arana arei are mwakoro iaon te ran arei. Ngaia naba e a tia ni kairira, ke, te president, te ran arei, te hall aio. Aio, ana karaki te unimwaane ngkanne aio, te second part, kanga aio bon ae ururing aron maiuia n te reirei ake a mena i Canterbury. As students, and like other students, Ronise and I were always short of money. And because of it, we could never buy food when hunger struck. One night, I, with Ronise in his room in Rochester Hall, When another Tom, another student from Kiribati, attended the University of Canterbury, turned up just as we were counting what coins we could find. We asked Anote to go on his push bike to the shop to get fish and chips. E uarereke teutana Anote bwa e unimwaane ikai, ngaia e tau bunina iai ke. Anote did not want to go because it was cold and he did not have lights on his bicycle. Ronise and I insisted that Anote goes. We informed Anote cycling to the shop and back would keep him warm. A bon kabwara raoi ke. And the police will take no notice of a cyclist without a light. Another, again, he did not want to go to the shop. Ronise and I pressed him to go. E bon korakora te bwai irouia, ke? Tokin te tai, ao Another finally agreed to go to the shop. He was most unhappy when he returned and threw the bag of fish and chips on Ronise's table and told us we were bad in pushing him to go to the shop. The policemen had stopped him because there was no lights on his bicycle. Ana karaki unimwaane aei, e aki, te unimwaane aio e a tia n kaitibo ma ngaia, ao aio naba teuana mai nakon ae karaki ngke are a kaitibo i Auckland ikai. Ao a karakina naba aroia aio, are a burina, a moan te kainana naba are kanga tao ngkana iai te fish and chips, ke. Aio tao aio urun ngkai, inanon maiuia te reirei n taai akekei, bwa are tao ti ngaia ataei ni Kiribati, ke te Betebeke, te tabo n te ura are a reirei iai. I did not know if Ronise ever mentioned that incident of his friends. I never did until 2004. In 2004, Another Tom, the President of the Republic of Kiribati, was the guest of honor of the Tuvalu government celebration of its independence. At a private function hosted by a mutual friend on Funafuti, Another Tom, as part of his speech, told how Ronise and I had bullied him years before in Christchurch to ride his bicycle without a light, to buy food, and how the policeman had stopped him. In 2006, the Kiribati government, with Another Tom still as president of Kiribati, invited me to do consultancy in Tarawa and Suva for them. In Tarawa, during a lunch with Ronise at Abarao, I informed Ronise of Another Tom's speech at the lunch on Funafuti back in 2004. We had a hearty laugh about the change in our fortunes and vice versa. Another Tom. And yes, we had a hearty laugh. That's what friends are for. The three of us had remained close friends these years. Tao are a burina Another Tom, are a taraia ngkanne ao Another e moan burini bwa e a president n te tai arei. Ana kanimaua n urun rikaaki nakon te mwakuri i aon Tarawa. In the civil service in Tarawa. Ronise's first job after graduated at the end of 1971 was a district officer, Southern Gilberts. He was based in Betio. My first posting as an assistant secretary in the planning office in Bairiki. One day, Ronise informed me he had been told to travel to Tabiteuea and stay there for a week. Ronise has told me he did not want to go. He said he was scared. I asked him about what he feared. He said, "People might kill me." He said people might kill me if I did not make the right decision. He had found out that the guest house was outside the village, on the way. He would not be alone. He would be alone for a week and did not want that. Not for a week on the way. I advised him he could be accused by his superior, an Englishman who had served in the British Empire in Africa, of insubordination if he did not go. I strongly advised him to go. He went. He returned to Tarawa. He said he had stayed with a boyhood acquaintance he did not know lived on the Bequia, but certainly not alone on that isolated guest house. Tito Isala. E koroboki mai Waitui te unimwaane aio, okay? Ana koroboki aio, ngaia n 5 n Aokati te ririki aio. Ao ti ngaia te tia ae na. Ao ti a nako n te moan atoto imwin te maiu, ti kangai, tekeraoi te maroro. Ao e koaua ke, taeka ni maroro akanne e roko mairoun ara unimwaane, raoraon te unimwaane anne ke. Tao e rangi n rawata kanoan ana maroro anne, ma te bwai ae tiki n taninga, te taeka ae kangai te nanomwaaka, resilience ke, a nanomwaaka. Teuana mai buakon ana maroro arei, a nanomwaaka n taai nako. Te kauoua ae tiki n taninga, e kakairiia natina nakon te taromauri. Anne ngkanne ko kaira nako nakon natina ake a tiku imwina ke, kairiia natimi ma tibumi nakon te taromauri. Te katenua are tiki n taninga, n aon te maroro ke, ana moani kaukuki te unimwaane are e koroboki. Ao e kangai ngkanne ana taeka ke, when loneliness hits, that's when sadness comes. Ngkana kam ongora n te maroro n te tairiki aio ke, e aera ngke ko nanokawaki, kina, you become lonely. Ke e aera ngke tao e mamaara nanom, bwa e mamaara nanom bwa e tangira raona n taai nako. Ao anne tao anne bukina n tairiki aio. When loneliness kicked in, that's when you become sad. Ke ngaira, ti nang kakaitau bwa e rangi n rawata kanoan te maroro are koreaki n te reta arei mai Tii. Anai te are tiki n taninga n te tairiki aio, I taku bwa e rangi n rawata naba tibwatibwa are kam a tia n ongo, ao I a katikua bwa kanoan waami n oki n te tairiki aio. Iai riki mai moa mai ikai, N na kaokia ngkanne nakoia ake mai moa mai ikai, arei te maroro arei, e roko mai Waitiku, n 5 n Aokati. Iai mai moa mai ikai, N na kaokia nakoia natin te Roniti, iai mai ikai. Akea ke, iai mairouia tibuna. Iai mai ikai. Aia, te marae bubura mauri o, mauri nako, wa? Nakoimi ake kam aki kinaai arau te Kauea. Ngai tibuia te Roniti man Nei Taberauea. Mairoun natiu Iesu. Baba was a simple man, a brilliant and hardworking man, but simple. I don't mean that in a bad way. I just mean he was the type of person ae e kan kakatabeiia aomata ibukina. When he was alive, he would always say, "If I die, akea te botaki, just cremate me and have some dinner at home." I can imagine him looking at all of us right now and saying, "Oh God, waste of time." He was a simple man. In his old age, he enjoyed the little things in life, like his tea with 2.5 sugars in a milk, listening to the Kiribati radio and singing along, watching every All Blacks, Crusaders, Chiefs rugby game, or sitting on his red couch and talking to his family and friends. Ake a mena iaona ikai ao bon Kiribati. He never asked for much, except maybe some KFC Wicked Wings, the Palmolive Men's Shower Gel in purple, some bābāia, and some of those fruit lollies that come in the gold tins. The drives to his dialysis and doctor's appointments are the memories I will cherish the most. Sometimes we drive in silence. Sometimes we nance. Most of the time, he will tell me about Mauna ngke e uarereke. E tuangai bwa N na kakarakini te naan karaki are e tuangai. Bwa mena iai kanoan iai. N na rangi ni mwatina tibu aio. N na mwatina ununina ngkana I tuanga bwa te chicken for dinner. I will miss him sitting at the head of our table every night for dinner. I miss arona ngkana ko taetae ma ngaia iaon te tareboon. Ao e tuai bane n taeka, ma tao ngaia e a bane n taeka. E bon aekaki naba iaon. I will miss seeing him typing away on his computer chair. Bwa are tibu aio ngkana e kamanga taia, bon te immigration officer naba. I karabwako Baba for all you have done for me ngke I uarereke n karokoa ngkai. For picking me up at Saint Anne on the back kangai. E a roko te Baba te mena atuna ngkana I noria. For giving me rangau aika nang beautiful. And for showing me that there is nothing more important in this life than family. Baba loved his family. He was proud of his history and who he was. Katoa taian bang kangai nakoiu ngkana ti buti n te kaa. I've lived a good life, Toto. I'm proud of what I have accomplished. E a tia tabeu. And that's the honest to God truth. Baba always considered the past when he makes a decision. Decisions that were meant for the future and not for the now. This was something he did in every aspect of his life, and a quality that I will always look up to. Today I stand proud of the legacy that Baba has left us. Ao ngaira tibura, ti bane n proud, ti anganaki tibura, te Ronnie's ao Nei Taberauea, kam bati n rabwa. Ia, ti a naba tenua ke matoatoa. Nao a tia nako, e? Ao ti bon katukua nakon te maroro ngkana iai riki, ngkana e a boni babane, ao ti a nakon te mwaneka are imwina ke iai riki, iai riki. Ngkana iai, ao ko tia baim ngkana akea, n aron are I taekinna, te taibora e a tauraoi, e a tauraoi ni kabane ke. Akea raoi ke, I taku bwa e a boni babane, iai riki. Aia, e rarabwa te maroro ke, e na manga bon waaki riki ma n te tai aio, ti a roko ngkanne n te mwaneka are te amwarake. Ai imwain are ti nakon te amwarake, n amwarake, N na bubutiia ara mitinare are mena i rarikira, ara katekiti ngkana iai, e a kaukira naba ke, ma imwain ae ti nakon anne, I a bubuti ngkanne bwa taona ni maroro ake a tia n taonaki, ti a anganna bwa ara bwai ni kakatuaraoi nakon te Uea, ti a anenea kunara are ko rabwa te Uea ke. Ko rabwa te Uea. Alleluia. Ko rabwa te Uea. Ao e rabwa, ti a bubuti ara katekiti ngkana iai i rarikira n te tai aio, ao e a taiaoka n teirake n anga kaukan ara taibora, ke? bwa ti a teuana n tai bukin amwarake n tabane ae ti a tia butiiko te Uea bwa raoiroira, raoiroa karara, bwa n anganira ma taraia i aona, n aran Iesu Kristo ae ara Uea. Ao ti anganna tenua ma te utu, ti kangai, e uki ara taibora. Maiu ao ti nako, wep. Ao I a kan bubuti ake a tainaine, kam kaukia ni kangai, kauki matan ara taibora aikai, a tainaine, a tainimwaane. Ao I a kanakoa naba nakoia kaara, ke? Ao taiaoka, iai te tei ae nakonako i tinaniku ae mena ngkai i rarikira aio, ngkana kam kina ana karo. Aia, e mena i tinaniku ao e a mwaitoro. Aio, ke, ti kauka ara taibora, ti bubutiia ara mata i kawai, n aron are e taekinna, ke, te amwarake ngkai aio, e boni ngaira naba ni kabane, ke. Ai are kam iti kanami, kam oki nakon ami itera, ao ti a koro konaia naba, ke. Ti na moanna man ana kona te tekirei, ngkana iai kaain a mata ni mwaane mai ikekei ma a mata ni kawai, ke. Te korana ti a kabuta naba, a katenikora, ke. Ai are te, ke, ti bobotiia ami koraki. Ao te bane n amwarake i nanon te oo, taiaoka. Aia. Ke, n aron are e taekinna ke, ti bane n amwarake i nanon te oo, te taibora ngkai e a tauraoi, ti bubutiia ara mata i kawai bwa a na kaukia moa, ao imwina ti a bane naba n reitinga. Aia, kamawa, kamawa teutana bwa e na rin te bane n kabobue. Ao tao bwa e na toka ara beke, ngaia ti na toka moa mwain ae ni manga kauka moa, ke bwa ni ara beke. Kaurau ake a mena iai te mena are uraura, ke, te bwai nakoia are uraura, aia, mwaane, te waaki mwaane, ao unaine, ke, mwaane i kawai, aia, te tabara, ao taani katangitang. Ao nakoia ataeinnaine, ke, kam a korokorea naba ara keke bwa te keke ni kakatauraoi, ni katekeraoi. Aia, aia, mwaane, unaine, ao i kawai, ke, aia, e tauraoi ngkai ara taibora. Aia, mwaane i kawai. Kai, aia. Aia, aia, tabara, aia, tabara. Taiaoka te beki, ao buuna ma ami bwai ni korokoro. Taiaoka ten tiao, ti na butiko bitina ao ana fork ibukin korokoreana. Aia, te biti aei, e a reke bitina, aia, te tabara. Aia. Aia, ti na bubuti moa ti kamawa te entrance teutana bwa e na rin ara beki. Aia, te uaia. Aia, kamawa teutana kawain te beki, aia, karinna, karinna. Ti kamawa teutana te tai ke, ti teutana, aia, te tau, aia. Ti kamawa, ngkana kam moa bwa e na rin te beki. Kainna. Yeah, we're gonna see another. reke aio ke, te nikora. Ao ngkana ti manga noria ake a marurung man ana itera te kirabuke, ao e a riki naba bwa kanga te kanga butikina te bairiki aei ke. N na manga oki nakon te kona arei ke. I aki manga mwaninga kaain te kona man Nei Rara, Nei Takenikora. Aia. Ti na boni katuaia ara kona ake tenua. Uara nakoimi ake a ina ikai, I tabara te nikora. Ao e rabwa, e rabwa, e rabwa, ti a manga anganira riki naakai ke, Ngaia te tabara, taani kabuti keke, ke, kam tauraoi, kam a kabutia naba, ngkana e reke iroumi te keke, taua teutana, taua teutana, ti na katekeraoia. Aia, aia. Moakora riki, moakora riki mairouia kaain te kurubu ngkanne. Ataeinnaine ma ataeinimwaane ake a anganna man te boona are te iterana. Aia, ao taiaoka ara taani kabuti keke, kam a bwanau, kam a otinako ni kabuta ami keke, ke? Ao n te tai aio, e nakoia naba ara taani kuaea, kaain tinaniku, rin nako, rin nako bwa ti na nako ara katekeraoi, ke? E rangi ni kakawaki. E nakoimi taani kuaea. Aia. Ao te kawa ke e buti te keke, ke, ane e reke iroumi te keke, kam taua kaain tinaniku, rin nako, rin nako. E manga irekereke bwa ti a roko n te mwaneka ni katekeraoa ara keke, ke, te kawa ke e buti te keke. If you got a cake, don't eat it. Wait on to it. You might need to get another one. We need to hold on to it for toast. Aia, aia, rin nako, rin nako. Aia, e a buti te keke, ngkana e reke iroum te keke, ko taua, tai teteraia ke tai kakanna moa. Aia, kabutia, kabutia, kabutia. Cake is gonna be served, please hold on to it. Hold on to it, we're gonna make the toast. Ngkana e reke iroum te keke, taua, taua. Aia, te tabara kaain tinaniku. Kam na kaongoa bwanaau, rin nako, rin nako. Tentare, tentare, kam na kaongoa bwanaau, karineaki kaain tinaniku. Te koraki riki mairouia ara taani mwanene, ao ti a kanakoa naba nakon ara katekeraoi. Ao I a manga kaokia nakon te koona aio, ke? I a manga kaokia nakon te koona aio. Tenibora naba man te koona are kanga a tekateka kanga kaain taraai, ke? Ao tenibora naba mairouia unaine ake a tekateka man te itera are teuana, ke? Ngaia are te tabara. Ti na kanakoa ke, kabutia, kabutia. Ngkana e reke am keke, tai kanna ke, tai kanna moa ke, tai aonga. kaain te choir, te korana, ao ti a kanako naba te keke, ke? Ao ngaia ngkai ti na roko, ti na roko n te katekeraoan te keke. Ao kam a karekea mai naba bwa imwin ara katekeraoan te keke, ao ti a ringiia naba kaain te utu n te bwanga. Imwain ae ti a kanako te iraorao. Ngkana are mairouia kam taua bwa ti nang kananoa ana katekeraoi. Ngke ana katekeraoi, e na tan te bura teuana ngkana kam pass, ti a anganna naba ngaia, ao ti a manga nakon te buaea bwa e na kabanea naba ni kauring, ke? E reke ami teke? Aia, e reke ami teke, N na matu ni katauraoi. Aia. N na waaki riki nakoimi, e reke ami teke? Ao taua. Taua, mai e reke, taua. Aia, taua naba matami, e roko. Taua naba matami. Kabutia naba te anai. Kabutia naba te mai. Tabekia nako karawa. Tabekia nako nano. Aia, a oki nakon the center of the world. Aia, te teua, tekeraoi, tekeraoi, tekeraoi. Mena ti nako, e. Kam a kanna naba ke, te tai aei, e a nako kunan ara unimwaane teuana are maeka te nanona iai, ngkana kam pass, ao ti a bon anenea nako naba ke, aia, a bati nakoim n te tai aio. My journey now is calling me. Beyond the waves, beyond the sea, where Mama Tabby waits with open arms, forever wrapped in heaven's calm. Though I must leave this earthly place, remember always love and grace. For every laugh and every tear we've shared lives on because we truly care. Aotearoa, we stand as one. Our family story has just begun. Hold each other through joy and pain. Let love forever remain. My blessing follows where you go. May peace and kindness always grow in every heart, in every prayer. To Ngaina and Tebania, may your home be filled with harmony. To Sikutake and Teokata, walk together with faith forever. Te Pire and Tirawe, keep hope alive. Let compassion help you thrive. Joe and Rebecca stand hand in hand, building love across the land. Borelli and Maruea, dear, may happiness be ever near. Nei Karaia, you are always in our hearts. To every grandchild, great-grandchild too. Oh, my greatest treasure lives in you. Remember where our roots began, the strength of family, God's own plan. Forgive with grace, encourage each day. Keep anger and division away. Let laughter echo through the years. Share each triumph, dry each tear. For when you gather, I'll be there within your songs and every prayer. Aotearoa, keep shining bright. Walk together in love and light. May good health fill each passing day, and prosperity guide your way. Be united, faithful, strong. Carry our family story on. Though I've gone to heaven above, I leave you with my endless love. Now I walk where Mama Tabby waits, beyond the shining golden gates. Do not cry because I'm gone. Sing my name and carry on. Ao te karau te uoua arei ke. Ao teuana te katanoata ae kaongoaki, te ioka, te ioka, te katanoata ae uarereke. Ngkana nambwana aika N na atongi ke. Ngkana nambwana RWP 664, ao RW 225. Te nanikai aika uoua, te bubuti nakoim, ngkana aio ko ataia ni kamwainga bwa iai temanna te aine ae kani bung ao ko tuka ana kaa ke, ngaia are e bubuti te aine aio, e a mamaraki. Ngkana aio ko ataia ni kamwainga bwa rimwi e a bung ni marae. Ioka ngkana nambwana RWP 664 ke. Ke, ngkana ko ataia ni kamwainga bwa iai te aine ae kaain ara botaki ae burouboua ae kani bung, ao e rangi ni kawaekoa ke. Arei, e kani bung arei. Sorry. Ana butimwaaka ara karo ibukia te botannaomata ao bon ibukira naba. Ti aki kona ni kabooi mwin ami akoi ao ni bwaitangira teuare Tamara ni karawa, bwa ngaia are bon te maiu aio, ti aki kabooi mwin bwaai. E nang uarereke au maroro bwa ti taeka ni karabwarabwa riki ibukin raonakira n te tairiki aio. Ao e bon taratara ngkami te unimwaane aio bwa tao aio atuna bwa are tiaki nanona ae tangiria. Ao ngke e nang bati riki naba aron te tairiki aei. Ao tao ti ngaia te tia komete naba. Ao karaua te karongoa te ioka. Rarama taian maroro, taian kangkaratakau, ao taian taeka aika a tia n taekinaki ibukin te unimwaane ae Elvis Teuaka. Ao bwa Elvis e ataaki, irouia kaain Kiribati. bwai ae e a tia ni kangai, ti a tei ibukin abana. Ai are ti kukurei ao ti kakatonga bwa e a tia ni kaua te nakoa ibukin abara ae Kiribati. Ao ti kakoaua bwa iai naba ana waaki ke ana iango are e a tia ni karaoaki bwa buokan botannaomata ni Kiribati, buokara ngaira ni kabane, ao buokaia aika a na roko. Ai are I kona n au taeka n takiraoi, tekeraoi mwanangana ngkai e a tia ni kitana. Ao ti na ururinga n taai nako bwa te aomata ngaia ae rangi n ikoia, rangi n akoi, rangi n ananiai, ao rangi n tangitang. Ai are I kona n au taeka n taai nako nakoina, ao nakoia natina ngkai a tiku imwina. Ao a na riai ni korakora karaoa te toua mwin mwanekana are e a tia ni katanea nakoia. Bwa ngaia anne kairan maiuia are a na manga rinanona inanon te bong teuana ma teuana. Are i eta ao kam na kabwaia. Aia, ao ti a anganna naba te 2 ma te 3. Uara, e a boni bane raoi ikai riki, a kabutia nakon ikai. Aia, e rabwa. I moan angan te Atua te kaitau ma ti a kona n roko n te tai aei, ti a tia n roko n te maungatabu. Ao e rabwa te Tamana n ana kabwarabwara ae takekenano. Ao e buokira, especially te taan natina, tibuna ao te utu. Ngai, arau ngai te tang, ngai te teinaine. Ai naba au anga ni Kiribati. Aia, aia. Bwa I nonouti n atang. Ao ngkanne, I rang ata Roniti ao Taberauea. Ngai tariu Taberauea bwa tiaki n te rara, ma iroun Iesu Kristo. Ao e tiku tianai mai Biti bwa e na nako mai. Karekea naba au resident Roniti ikai. Ngkanne n te tai ae ti amwarake te auti, ao e a kangai nakon Taberauea, "Nei, ti nang extend ana visa nei." Taberauea, ao e tia e taku, "Ko kakaea te mwaane bwa e tia." I a nakon te ruu are e na tiku iai, ao I nora Taberauea, ti nang kangai te mataroa ae e weteia. Ko mai moa n tua. Ibukin ana rongorongo Roniti are e taku bwa ko na kakaea te mwaane bwa e na iri ma ngaia. Ko riai au boyfriend. Aia, are e tiku i Porirua, Wellington. Are e tuangko. Ngkanne I a taku bwa ngkana e a kakaeaki te aomata ae na iri ma ngaia. I a weteaki naba, N na nako moa ni kawariia Roniti ma Taberauea. Ao I roko i Tairesi, ao Taberauea e tutu. E tekateka i rarikin Taberauea. Ao e taku, "Ti anaia te tang, iai am boyfriend?" Taku, "E." Ao e nga teuana? Are i Porirua, Wellington. Ao tera ana taeka teuana nakoim? Ao e taku bwa e taninga. Ao akea ana taeka ae kangai tangiko. Ao taku, tangiko. Akea. Ai kangai, "I love you," ke kanga. Ai akea. Ti kangai tataningai. Bwa are i nanon te taeka anne, e nako iai, "I love you." Te tang, kanga ko na kataia ni kai ni mwamwanaira, bwa ngai taai. Ia, ko na. Okay. Anne teuana ae e taetae Roniti n taai nako ke. Ao ngkanne, i nanon te utu aei, ngai I a mai moa ni bwai irouna. Irouia natiia ao tibuia. Ngkana ti nang amwarake, ngai N na karaoa te katutuaraoi. Karaoia n teuare ngke ni matang ke ni Kiribati. Anne ana taeka nakoim. Are ti manga nakon te botaki teuana, botaki n nanon te utu, ana botaki te tia uau. Ibukin tibuna ae e aoraki n aine. Ao ti nako iai, ao ngaia are e manga riki ni mitinare. E tuatua Roniti bwa e na karaoa te taromauri. E na karaoa te taromauri. Ngaia are kanga ngai I rang rietata n ana iango Roniti. Ma ngkanne, e a kata kanga te maiu nakon Roniti, ai te kateniman wife. Ai te second wife. Te third, te fourth. Oh, I could imagine what you will say. Yeah, taian precious ma taian. Ngkana te tai n te auti, e a tia ni motirawa n Taberauea. Ao ti a anene ma bwaiti. Moti te anene arei, ai kabwaranakoa bwaiti ake. Nanon te anene. Ao Roniti e bane ni kangai. Ao te sofa ni kangai, te ioirin ngai ao Nei Bobo, Nei Bonta. Are e tangira naba. E tangira naba bwaiti. Ma e manga n te katei bati, akekei, aki e iriu. Ngkana e na kakaeaki bun Roniti, e kakaeaki mairouni. Ao e taku, a? E kakaeaki mairouni. Ao e taku, taian, kabwara taian precious. Taian, kabwara taian precious. E bon naba, e bon kaotia. Precious, ao ti a kata. Ke arona bwa e tiku ikai. Ao tao tera taekau ngkai. E raoiroi, e a tia ni kangai bwa are e a tia n roko. E a ngkanne, e rang tia. E a tia, ngai, I'm part of them. Ti a tia nako ni kaea ana mare ke. Tibura are ataei, Tami, Tami. Ao ti matu iroun Nei Tiaua. E a ongo naba. Ngke e a matu ngke. Bwa e aera, akea te auti ae mwawa. Ao e aera a nako ni matu n te tabo teuana. Ao ngkanne, ti a manga iai, ti a nako. A ataia n nako n nora Roniti. Ti roko irouna, ti roko irouna n te aoa 3 PM, ao ti a boni kakaraki naba ni karaoa ball wiper. Ao ti a amwarake. Ti a amwarake n te ika ae nene. Ao mai ikanne, wira, ao ti a kitana ngkanne Roniti ma ataei, ti na mena nako. Nako, e aera kam aki tiku riki bwa are e aki raoi. Ngkanne ti roko n te Iboriua, ao e a text Roniti. I tangi, kam mena ngkai. Ko rabwa, e a tia, ko rabwa te Uea ma ti a. Kanga I noria ikanne bwa e rang ke, te aomata ae ke. E ngae ngke tao mai, mai ia, mai Tuvalu ke mai ia, ao ngaia e ke, e bon aranira bwa kanga ana koraki. Mwaanena ke nano. Ai are, te namwakaina ae June, e a motirawa naba tinana. Mai. Ao e ngaia e aki kaongoa. Irou kanga e akea n au. Ao I a mimi e text nakoiu n te next day. Ai kanakoa, ti taake ma Borerei, kaea. Ao I a tangi naba, taku, kanga, I ataia ae bure, iai ni kaongoa. E ngae ngke, ai, bon iai ni kaongoa. Ao I noria mai, e rang atatai iaona, e moa aomata. E akoi. Bon te akoi. Ke I mena irouia, bon te akoi. Ao ngkanne kanga, iroun te aomata ae Roniti. Bon au koraki, e mena Taberauea, ke akea arana bwa Taorau, ke arana bwa Mwaneu. Ma tariu ke Nei Tiaua, Nei Tokana, Koua. Kanga, naakai bon tariu, Nei Rokotin, ao Nei Bonta. Anne rokou nanon te utu aei. Ao I rang akoaki ma neiei, ngkana ti roko iroun te utu aei. Ai are I ataia ae te Christian, ao te aomata ae tangira, ao e na ataia aomata, ao e a mateberaoi mwanakam Maurice. Ao I karabwaia naba ataei ngke ngaina. E nang iango, I a tiku ikekei ao iai te karinerine nakoiu, a roko n weteai, a nako Tabo ma Maurice bwa a na rasta. Ao I nako, I taetae teuana. Maurice, bwa tai rasi, mwaneia tauaranga, tabo te Iesu Keriso, Ioba, Aroba. E toki ikai. Nakoia te tarina, ao mwanena, nakoia natina, ao buia, ao te natiia ni kabane, nakoia te utu ma raoraona, te utu, ao ngaira aika ti tanira aika ti roko n te tai aio. Kam na bane ni mauri. Te moan mai n te karabwarabwa nakon tangira te Atua, are e a tia ni manga anganira nakon te anoano, a tia ni manga anganira nakon te tai aio, bwa ti na runga aron te Maurice, aron te tonganibai iroun Maurice, ao bon iroun te utu, iroun te Atua. Ao ti ataia bwa te bong aio, te tai ae bong, te kabanea n takakorau are ti a kan taetae ni Kiribati bwa te taotam. E a tia aron Maurice, e a mena raoi n ana tabo ae e kantaningaia te utu bwa e na mena iai. E a tia te mwakuri. E a ngae n anne ae e a wene Maurice. Ao bon iai naba te bwangabwanga ke tao te nanoia aike a tangiria. Ngaia ngke e taonako ma uringakina are e bon tiku naba irouia. N na anganira te kakorakora aron ana taeka te Iesu are e kawenea bwa te Rebete n ana Euangkerio Mataio, mwakoro 11, are e kangai: Nako mai nakoiu ngkami ae kam bua ao kam rawawata, ao N na anganingkami te motirawa. Ti ataia bwa aron irakin te botaki man boong aika a tia n nako, ao ti a tia n ongongora aron maiun Maurice, arona n rikirake, arona inanon ana waaki n reirei, ao baike e kakaraoi i bon Kiribati n aron te botannaomata, ao bon te utu, ti ataia bwa Maurice te aomata ae kona bwai, ao iai irouna te perseverance ke tao te butimwaaka n aron kanoan ana iango ae e a tia ni kekeiakinna. Ti nora aron te katauraoi n tai aio. Ngaira ake a bonganara bwa ti a tekateka naba ni maroro. Akea te, tao, ti na kanakoa ikai tao n aron te mwakuri ni katauraoa te taibora n amwarake. Iai bon te tebotebana ni karabwarabwa nakoia kaain te, tao te kitchen, ao bon nakoia naake a karaoa te tarora. Ti nora aron kanoan te taibora ae rangi n nakoraoi. Kam bati n rabwa, ao ara ieta ngkami. Kanoan te maiu aio e rawata kanoana. Iai kanoana aika kakukurei, iai kanoana aika rawawata, iai kanoana aika kananokawaki. Ma ti ataia bwa Maurice e tokanikai n te tai aio. E a wene raoi. Ao I kantaninga bwa te botaki aio e na anganira te kakaewenako ngaira aika n tamarira nako n aron te reitaki. Ti ataia bwa iai aika mwananga man taabo aika raroa. Iai aika aki mai Amerika nako mai, ao ti karabwaia naba. Ti bwara moa n tai aio ni manga noria te taanga aio. Te taanga aika karineaki naba taan tei. E aki riai riki te tai aio ma ti karabwarabwa i aan ana kanoana Roniti ae ngaia e a bane ni manga reitaki i aan te tabo aio. E rabwa Roniti, ao kam bati n rabwa, e rabwa naba te MC n aron waakinan te botaki n nakoraoi mai moana, ami tau, ao ara tau, ngkami ni kabane, te mauri, te raoi, kam bati n rabwa. Ao ti tau, ao ti anganna naba tenua ma tuatua. Mwin te maua, maua ti na. Aia, aia. Nakoaki riki naba tai aikai. Aia. Imwain ae N na waaki ao I a bon kanauri nakoimi ni kabane aia kaara ni karokoa ataei aika uarereke. Ngkai kam kona n raonira inanon te tairiki aio. Kam na mauri. Kam ura ke? Maua nako, mauri o, maua ti nako, wep. Mauri o. Te koaua. A tiraua te aeka ae a tia n taekinaki. Ao N na kauataoi riki, ao N na katentaoi riki taeka ni kakarabwarabwa mairouia kanoan te Roniti, natina ma tibuna, titoruna, nakoimi ngkami ni kabane. Ti nora te tairiki aio, ao ara bong te wiki ae nako aio bwa e nakoraoi aron korauakinan ke kaieian aron korauakinan ana tabo are e na mwengaraoi iai ara unimwaane aio man te tai are e moti iai kena n te Tabati 2 n Aokati. Ao man te tai anne ti nora te tangira ae korakora ae ti namakinna. Kakawarara i aan mwengara, raoraonakira ni katoa tairiki, te uouo, te anene, taeka aika tangiraoi ao aika tamaroa, aika tei iai nanora. Kam bati n rabwa ibukin aorakira. E rawawata te kawai ae ti mena i nanona, ti na bane n ikekeiaki. Ao I a kan karabwaia riki ara koraki aika roko man taabo aika raroa. Tariu ae Raiminia ma kaain abana ae Jacob. Kam rabwa. Ae kam kona ni katikui tabemi. Tataia bwa aomata ngkanne aika kam nang tabetabe n taai nako. Nanon te auti n tei ao bon nanon maiumi. Ao kam rabwa bwa kam raonira n te tai aio. Tao naba aron tangirangin ma karinean ami unimwaane aio. Aia koraki nako kaain abaia natin te Roniti aika mwananga man taabo aika raroa. Kam rabwa ibukin raonakira. E ngae n raroa ami tabo, te mwaitoro, te mwananga nako mai i buakon te fog, ma kam kakioa naba ara tabo aei bwa kam na raonira inanon rawawatara ae ti mena iai. Ao kam bati n rabwa. Ara unaine man ara botaki ae Aoteangaro ma ara unimwaane aika aki toki n raoraonira n te bong koraki. Ti a kakioa te tabo are e mena iai rabwatan ara unimwaane aio. Kam rabwa. Kaain botaki aika kakaokoro aika roko n raonira inanon rawawatara. E a kona n arana te botaki teuana ma teuana bwa kam bon ataingkami. Imwin aia arana teuana, aia mwaninga teuana, aia manga reke te kanganga. Ma kam bon ataingkami ae kam raonira. Kam rabwa ibukin nanomi ni boutoka nakoia tarira ma mwanera aike raomi ke kam kinaia inanon ami botaki akanne. Rorokomi n taai nako. E kakarika riki te unga n nano iroura ngaira natin ma tibun te Roniti. Bwa ti ataia ae manga iai aika a na manga kawarira riki i aan matara. Ao a na manga karika, kanakoa riki are kanga te nano n nanokawaki arei ke. MC, ao I bon au taeka riki ni karabwarabwa. Te tairiki aio ae I nora tamaroana. E rabwarabwa te kaburinano nakoia kaain taan karawa mai inanon te taibora. Ao e na aki a tia n mwiokoaki ibukin babarongakin aron karaoakin te taibora man ngke moaningabong are e tairiki aei. Kam rabwa, ao kam na bati n rarabwa n aron ami are kam a tia n anga. Nakoim te MC, ko rabwa n ara ibukin kairakin ara botaki mai moana ngkana e a kan manga totoki. Ti nora te mwengaraoi, te unga inanon ara botaki. Ao babaire aika tamaroa. Bon tau. Ao ti na manga bon manga kakaitiboo riki man ngke n taai aika raba. A mwaiti taeka aika I kan taekinna te MC ao ngkana iai aia mwaninga taekaia ni karabwaia n tairiki aio. Kam a butimwaea nako kabwarabure ma ai bon nanora riki ngaira natin te rongorongo ma ti kona ni kakarabwarabwai riki ngkami. E kona n toki ara karabwarabwa nakoimi. Bwa ti ataia bwa nanomi ae kam oti nakoira n te tai aei. Te nano n tangira. Ao anne, I nang kukurei iai ao I nang rotaki iai. Anne, kawain ao mwamwanangan teuae te Roniti iaon te aba aei. Te nano ae nanona te unimwaane aio, te nano n tangira. Taai nako. Ao I kan katuka ana taeka te unimwaane aio n reirei. Tao tiaki ti nakoiu ma nako, tao e bon te reirei naba nakoira ni kabane. E bwa e kangai ana taeka nakoiu n taai nako. Are ngai naba te aomata n tai ae kangai naba, mamaara naba inanon te aro, ke? Yes, sir. Te tai taromauri, te tai iaki. Te tai ngkana iai ana waaki n tutia n te tabe, ti a titiraki naba tamau aio. Ane e tekateka iaon te taibora ti a maraki. Ao e a tuangai, ti kutaaki, tera ngkai te kabwarabwara inanon te tan. Ao ngke te tai e a manga bon tuangai bwa I a mwaninga te kabwarabwara. Ao e a taku, Nei, ngaia ko a nako naba n tutia ao ko aki ata ana kabwarabwara te tan. Ao ngai ngke I taku, nako arei ko manga kuai. Ao ngaia e taku bwa e aera ko na kabotauai ma ngke. Aio ana taetae n taai nako. E aera ko na kabotauai ma ngke. E tikiraoi ngkana ko na nako n tutia ao ko mwakuria n tutia. Ao ko mwakuria ma am onimaki. Ao ko kona ni kabotauai ma ngke. Bwa ngai, te aomata ngai ae tao I aki na nako n tutia ke I aki tatataro ma au onimaki e korakora. E korakora au onimaki. Au onimaki aio, I mwakuria. I mwakuria n taai nako. Bwa tera te kabanea n bongana ni karikibwai mairoun teuare te Atua ae ngaia anne ae I reitaki ma ngaia n taai nako. Ao I taku nakoina, ae tera te karikibwai ae? Ko kataia te aomata. Ana kabanea ni karikibwai te aomata ae nang bongana i matana. Te aomata, te Atua ae nang bongana i matana te aomata. Ngaia are ngkana ko mwakuri iaon te aba aio ao ko aki karababaa am tangira anne nakoia aomata. Ao am karea are ko uotia nakon te Atua, aio raoi ana taeka nakoiu. Am karea are ko uotia nakon te Atua, bon akea ngkoe rarana. Ma ngkana ko karaoa te mwakuri ae anaaki n te onimaki ma te tangira ae koaua, ao am karea anne i matan te Atua e nang ngkoe rarana. Te MC, e kan motika ikai au karabakau. Bwa nanomi ae kam uotia nakoira n tairiki aio, kam a tia ni kabonganaira, ngaira natin ma tibun te Roniti, ni mwakuria ami onimaki. Ao te onimaki anne kam mwakuria ibukin kabebeteakira n aron rawawatara. Ao I ataia bwa tamara aio ngke e a taonako ao ngkai e bon tataraina. Ao N na bon aki taetae ma e ringaki nanou te mwakuri ae karaoaki n te tai aei. Ao I noria inanon te wiki ae nako, inanon te wiki aei ao te tairiki aei. Ao tao e wirikinai bwa N na teirake. Aia. Bwa te mwakuri ae kam a tia ni karaoia ngkai, te unimwaane aio, nakoira n te tai aio, te unimwaane aio, taratara mai eta. Ao e wi ngangarengare. Ke? Bwa e kangai, naakai. A na karikibwai te Atua. Ao a karaoa aron ana mwakuri te Atua n tangiriia natiu ae a roko ni boutokaia n aron rawawataia n te tai aei. Ko rabwa te MC. Ti a kaan au taeka tabeua aika uarereke. Ao ai bon au taeka ni karabwarabwa nakoimi ni kabane. Ao e na bwara nako ara botaki, ao ai bon ara taeka ni katekeraoi nakoimi n okiri nako mwengami aika kakaokoro. Ao ngkana kam aki tabe, ti a manga bon reitira ikai ingabong, ke? Kababanea raoi kanoan te unimwaane aio. Ti ngaia anne te MC, ao ko rabwa. Aia, ti a taua, ao ti a oreia, ti a anganna naba tenua ma tuatua. Maua, ti a nako, e! A kababanea raoi. Iai mai ikai. Moanna mai ikai, ao moanna mai ikai. Akea, ke? Aia, n te tai aei, ngkanne. Iai are manga katia baina mai ikekei. Aia. E rangi n rabwa, kanakoa. Aia. E nang uarereke au raa, au rongorongo ae N na taekinna nakoimi ni kabane ngkanne. Ti kauataoa ana karabwarabwa tabeua aei ibukin aron te rongorongo nakoina, aron ana akoi ma ana tangira. E ngae ngke akea tarira i rarikina, ao ngkana ti kawaria, e rangi ni korakora aron ana butimwaea n ana kakawaki. Ao e rangi n taraira bwa te nara. Riki ngkai ngkana I roko irouna, ngkana I roko i rarikina, ao e rangi n taraai bwa N na aki baki. Ko tia n amwarake, tabetai I tuai n uti ao e a tara boniai. Ti uti, e uti bwa e a tia te amwarake. Are I rangi ni karabwa n aron ana akoi ma ana tangira ao ana kakawaki nakoira. E ngae ngke tiaki ara uti, n aron tiaki n angaia iroun tarira ake e tekateka ma ngaia. Ai anne au karabwarabwa ae moan te ababaki nakoimi. Ngkanne au karabwarabwa naba nakon te Uea ibukin ana akoi nakoina ma ana tangira ae anganna tibwangana ae moan te ababaki i aon maiuna i aonnaba aei. N ana ibuobuoki, aron wanawanana ma aron rabakauna are e a tia n anganna te Uea ao e aki kawakinna ti ibukina ma ana utu. E tibwaia nakoia aomata ni kabane. Ao aei ti noria bwa e aki katibwa nakoia aomata ae a roko ni kawariia ni bubutiia buokaia. E butimwaeia ni kabaneia. Ao e rangi n rawata te aomata ae I ataia bwa a reke aron tibuia are a bubutiia bwa e na buokiia ni karekea tibuia ikai. Ai anne ae I karabwa n aron ana waaki ae e rangi n tangiri aomata. E aki taua rabakauna are e rabakau iai ti ibukina ni kawakinna ma ana utu bwa e tibwaia nako. Tiaki ti i aoni Kiribati ma i aon naba ikai. Ngaia ngkanne te bwai ae e titibu i nanou, arona irabong te bong imwain ae motirawa ao e tareboniai. Ao e bon aki tareboni. Ma imwaina e bon tuai man tareboni. Ti e kona n message nakon. Ma e a minmin, e a tang ana tareboni. Ao I a kaeka. Ao e tuangai, e titiraki ngkanne. E uara te kirei? Ao I mimi, e aera bwa e a titiraki taekan te kirei. Ao I tuanga bwa e na kabuta ana motirawa. Bwa e rangi n rawawata te mwakuri ane e karaoia. Ao ngkanne tao e manga rairaki iai. Ao ngke ko na riai ni kamarurung. Ko na riai n nako ni kauka te ang nakoim nako, ko na nako Kiribati. Ao I taku nakoina, eti, ao I rang kan nako Kiribati. Ai I a bon aki kona, bwa I aki kona bwa I nakonako. Ao I a taku, ko aki kona n tabe n anne? Ao I taku, I a maaku n toka n te wareka ngkana akea ae kairai ae bon kaain ara utu ni kangai. N na reiti te bwai anne. N na tuanga tiku taake bwa e na kakaea ara mwanangam ni kangai. Ao N na tarebon nakoia Bing ma te, bwa ana butimwaea. Ma I a bon aki, I a mimi n aron ana waaki arei. Ao I a, I boni ngare, tai ngare, e bwai ae kakawaki bwa ko na marurung n au nakonako. Ngai I aki kona n te nako bwa are e tau bwai te taari. Ngkanne e na anga karain teuana. Iai ara botaki n te Tabati ae nako tao are mai mwaina riki. Botaki ma tiku ni kabane. Bwa tera ae a karaoia, I aki nang ataia. Ngaia I kabwarabwara bwa tera ae a karaoia. Botaki ma ngaia. Ao e rangi n rotaki nanou n au botaki ma tiku akekei. Tiku ae I a bubure iai ao I marurung. Ao ngkai e a uti nanou bwa N na karaoia bwa ti na bobotaki ni katoa Tabati ma tiku ni kabane ake i aon ae Mote. Ao ai bon ongongora ana karau. E nang tikiraoi anne bwa ngai ko rang, are e a riki am tai ni botaki ma tiku, ao ngai ko rang bubure iai bwa ko aki, tao ma ko a noori ngai a karokoa ke tera. Ao e a, tiku ma I a bubure iai, aki ngai, tiku ma N na rung ao I bubure. Ia, ngaia ngkai e oti nako, tiku ma, tao kanga tera nanon are e a karaoia arei. Tao e reke bwa kanga ana kabuo ke tao tera ke. E tia. Ia, ti aio te bwai ae I kan maroroakinna nakoimi. Ao, ia, I anga au kabuko nakon Roni. Ti a bo, ao ko na matu ma te rau. Ao ti na ururingko n au tataro n taai nako. Ko rabwa te. Rabwa, ti a anganna naba te ruana totoa. E a mwaiti nako. N na kabutia riki ke, e na kakawaki, e na bon nako. Ia, boni kaina. Ko rabwa te MC. N na kaotia riki te rang te mauri mai ikai, n na bane ni mauri nakon tairiki aio. Mauri. Mauri o, mauri o. I a tei ngai ngkanne ma mwaane aikai, ke? Ake. Ao ti ngkami, ngaia. Ma tikiraoi nakon ae Bureti. Mwaane aikai, ao aikai, kam a bon riai bwa ngaia. Tani ma ngkanne. Ake, I a bon tei ngai. Mwaane aikai bwa a na kariaia nako te Rawlins, moan rokona i New Zealand ikai. Ao kam moan naba ana kekeiaki ma ana tangira. Ao N na bon taetae ibukim. Ai imwain anne N na butiia Nei Teramina bwa e na nako mai. Teramina, teuana. Ti na tiroaki iroun Tamara te Rawlins. Uaua, mai ami. Ami kabanea n tamaroa. Uaua. Mai nai. Teuaei te Rawlins, e nang rabakau arona. Ao e aki kona n toki, am nang aia, n toki aia, n te taeka natina ke arona. E aki rotaki n te aoraki. Ao mwaitiia ana kakai e a kona n rotaki. Ao ngaira e buakaka ana kakai ake ti te nako n ana utu. Ke? N ana moan tetere i aon New Zealand. Ke? Ao ti nang kakatonga ngaira. E uaan ana kekeiaki n tera. Ke? Ao ana tangira. E karako au tai n nora tamau. Nanon ririki aika nako i aan te tanga ma kangaanga te maiu aei. Ma I roko irouna te tai imwain te kawai. Ae tarai ao ae takai. Ae tiku Merika. Ao tao ko a boni ngai Merika. Ao I tei irouna, I tei i matana, ao I taku nakoina. Ao ngke ko Merika. Ae tarai, ae takai. Ngke ko Merika. Tera bukin roko? Aio ana kakaraki ngkanne. Tera bukin roko? Ao I taku, I bon roko n raun, tao mwaane I noriko, uara ko marurung. I nangi ni marurung. Ngke ko marurung, ko raoiroi. I nangi ni marurung, I nangi ni raoiroi. Ai ara ko. Bwa I bon kan noriko tia mwaane ko uara ko marurung. E a oki naba ara karaki aio. Bwa I ataia bwa I a kangaanga ao e aki tuangai. Ao ngai tao akea au kangaanga tia mwaane. Ai bon ti kan noria bwa I kan marurung nakon te tairiki aio. Ae a tarai. Are, ko nang kaeka au titiraki aio. Tera am titiraki tia mwaane? Antai natiu ao tibu ae kona n toua wiu n tobwaia au koraki? Nakoa. Ao ngai, I bon takataka ao I rotaki bwa ngaira kanoan te taratara. I karau taeka nakon te unimwaane, I karau taeka i buta arau tia mwaane. Bwa e a roko n buta arau ngkai I taetae nakoina. Ai tuai angana. Ma e a roko n buta arau. Ao ngaira. Bwa iai au taratara iai tia mwaane. Ma ngkana e raoiroi irou, ngkana e aki, e a kaira. Ao tera am taratara anne? I a tia naba ni kaongoa mwaane. Au taratara anne tia mwaane, e a kaokoro nanona irou. Ngkoe ma tinau, ma mwanem ake a nako, ao mwanem aika a takataka. Kam botaki, kam kukurei. Ke? Ao ngke ko kairira nakon New Zealand, ao ngaira ti a nora te maiu ae raoiroi, ao e kanganga arou. Ma uakaan te tangira are kam umikia i nanora, e aki kona n nako. Ae taraia te unimwaane ae taku, e manga kan rabakau naba. Ao ngai I kamatoa ana bwanau nakoina. Tao mwaane, I aki kan rabakau. E taetae ma nanou nakoim bwa aio te bwai ae riki irou. Iai au kanganga ni mwengau, iai kanga, iai au mwakuri, iai au raa. Ma ngkana e bon roko wetean rarau mairoum, ao I kiba. Bukin tera? Ko a tia n unika nanon am tangira i nanou. Ao n norakina n am utu ae aotaenga natim, tibum. Ngkana a bon tuangaki te bwai, ao e kiba. Bukin tera? Ko a tia n unikia i nanora. Ao ngaira are taan uotia, e kaokoro uotana nakoimi ma taratarakina iroumi. Ma I butiko kariaia nanou aio, bwa aio te bwai ae riki ngkai. N aron bibitakin te bong ao kanoana i New Zealand, ao kataua bwa aio teina. E tarai, ao aio, ao e tuangai. Bwa taiaoka raraoma bwa I a mena. I taraia ao I taku, ao ti bon taku, ao I a tuanga naba. E a bo au tai. Ao bwa te aomata naba ae raraoma ni bwaka i nano. E a bo au tai, ao man taai are titi. Ko rabwa, ao ngaia ngai, I a tai, I a kanakoa. Ai angan aron reitakin ma tamau aio. Ke? Ti kauntaeka, tiaki ti kauntaeka are ti entaki, ti a bon kaokioki naba karaki. Anne ngkanne aron unin te unimwaane aio nakoiu. E kateitaeka nakoiu, ao ngai I kaokia, I taetae raoi. Ma I ataia ae e rawawata nanona n te bwai. Anne ngkanne kinakin tamau aio irou. E aki bon ma te kaumwangai n aron te karo ae ko ataia. E kaumwangai ke tao e na bauraniko te bwai teuana. E bae moa ni ngare ngkana e na bauraniko. Iai te bwai arei, te bwai arei. Ao e a roko au tuangai tia unimwaane bwa arei. Ke? Kanga ai anne ngkanne ana approach nakoiu. E nangi ni mamannei ao e nang okoro. Bwa te karo ae, era? E taona n nano, ao e tangira. Anne ngkanne, ra, au karabwarabwa nakon te unimwaane aio. Bwa te bwai ae N na uotia bwa au karea. I bon irou, e? Akea nin te un irouna, ao akea nin te titibai irouna. E bon un ngkai te minita are imwina ae kaekoa bwa te aomata. Kam rabwa. Anne ngkanne uringan tamau aio ae te Roniti, ao ana karea are e a tia n anganai inanon maiu aio bwa N na taua. Kam rabwa. Kanga naba te nua ma te otoa, maiu a tia nako, e? Angan naba n angan naba n angan. I a ni karaoa, I a nako mairoumi ke. Bwa imwin aio, a tia kainna naba. Akea n tai n taetae, kam a kona n text nakoira. Aia, te bwanaa ma runuu, maiu. Maiu a tia nako, e? Maiu. Ao ti ngaia anne au kabanea. karaoa te ririki n dialysis. Ti ataia bwa te mwakuri ae e nang rawawata ke, tao e a boni kainnano, e raise ana family, ao e mwakuri naba. Ao neiei a boni karaoia tii ngaia, e reirei borerei, e reireinaki. Bwa e ribani borerei, bwa e bon tii tatangira riki, bwa e tii tatangira. E na karaoia Nei Borerei, bwa e taku bwa e maraki baina ngkana e itinaki iroun Nei Borerei. Nei Borerei, ko nang rough talk. Arona naba are te rua, te baua. Baua ti nako, we. Aia, are ngina. Ngai naba te MC. Ao ngai ngkanne te taan karibane wiia natin te Rongeiti man kanoan te ibuobuoki. Ao te tairiki aio I kan karabwarabwa ao n kamaua aio, te tai ae rangi mwaiti ana kaoti te baiti. N au population. Ao teutana ana issue are e karakinaki n te tairiki aio, iroun teuare Tito Isaka, e aki ataia bwa antai teuana. Teuana au uringa I a kona ni mwaninga. Ae I mwakuri kauma, I a kakaea au scholarship. Ma e tangiraki te rang arei, te offer man te reirei man te university man te reirei. E tei Katibati nako Korobu, nako Teaoraereke bwa N na kakaea te offer anne bwa N na kangai bwa ngaia ae buti ngai nako. Bwa I kakaea, I nang ata tamau aio bwa ngai naba ngkai te kairaki aio, I nang 2016, ae kairaki ao akea tamau, ao ana taeka ae tau bwa ngai I tatangira tamau bwa e a kamani. Ao ngkanne e kaira, te roi abara, so ngai riria au tii. Ao tamara aio I tatangira te tii. Riria nimau te tii, ngai riria nimau. Ao ngaia a nako n reirei n ana fax machine arei, e kataia bwa tera. Ae bon tia moa. Nako naba bwa e tangitang. Nako n araia. Au offer letter man te US. I a kataia ngai iroun tao ko cheat te system, e a kanga naba n otinako au bira, I a nako, I a kanga naba, e a roko au offer letter. Ai e kataia bwa e a kanga roko au offer letter. Kanga irou. Te kerekere nako ma te raan ake, e baiti te raan arei, te kerekere bwa e na ngaia te, tao bwa e na contribute a kaoti nakon te raan, online, naba n te, nao, i nanoni maiu, i karabwa, ao ngai naba I nang proud to say bwa kanga ngai a na moan kakatai n te kamwananga n te Bwa te bwai ae karaoia, e roko. Nanona ngke I aon man te USP ao ti manga. Kanga te bag. Ao, iraua. I tia mena i graduate, I nang boti mai. E mai toro, e a nang kanoaia bwa tiaki ibukim. Bwa ibukia natim nakon taai aika. Ai bon eti. Bwa e a riki bwa abaia natim ae boou, ke, kanga e a tia n riki. Ao ngkanne e kanoa te bag. Ao a kaina tinau aika. Ai. I tekateka mai iraua te bag are e nang, te form are e nang itira arei. Ao ti nang lucky bwa ngaira kaain te tai anne, ti a boni bane n te. Ai tuangai, resign mai Kauma, e kanga e nang direct n taai nako ana mena, ke ana approach. Resign, bwa I a bati bwa I taani turai Kauma, e tuangai resign, ao ko na nako Biti. Ao n aera, ko na nako ikekei bwa e na karaoaki ami bag. Ao I nang katonga bwa e tia au PR mai Biti. Bwa e a bon communicate naba ma kaain te immigration kangai. Ao ngai I bon akea, ao bon akea, ao bon akea. Kabwara tao mai Biti ma au family. Ko ia arei. Ngai tao bwa I nang kakatoka ma ngai te moan tara arei. Te moan kakatai ao imwina ngkanne e tuangai. Ai nga te mwane ae kabwakaia tao ngkanne manga refund. Manga bwa manga akea au mwane. I karabwarabwa iroun tamau aio bwa e aki rana arei. Kanga e kairai naba i buakoia. Ngai bwa i buakoia kanoan Nei Buobuoki ae kanga e mwananga nako bwa a na taetae n taai nako bwa ana favourite tamau. Ae kanga I uota tamam, ko na wara riki nakoina bwa I momoi te i, ao ngaia ma Bita a kakamoaki n te mwairo. Kanga ikanne memories of au uncle aio. Ngaia kanga e a boni kamwanangai bwa n aera arei, N na noria bwa n moa taai imwain ae na kabati n taku. Ti a kataia ma tenua ma totoa. Maeka, ti a nako, we. Aia, next. Teirake, teirake. Aia. Ao ngai moto nai, teirake. Aia, e raoi. A bon baireia naba ma mwaanena, ao a kanga katunangkoa tamau ke. Bwa are ti nang roko n tai arei. I nang karabwa are tao n na tao kanga ana taetae tamau ngkana e kataetae, I a tatangi nanona ibukin te babaire ibukia te kanakoa. E noria imwina a manga taetae, tao ngkana arana n iango arei. Bwa are e noria imwina ngkai ti a bane ni nako mai. Ngaia ngkana kam nora au auti, ao bon ana mwananga naba te unimwaane aei, are ti raua au toba. Bwa mwaitiia natiu tao ruamani ngkai aika a mena i aon. Ao I karabwa bwa e a manga irekereke ana koraki ake au karo. Ke naba kaain Tabiteuea ma au auti aika tobwaia anne, tao ruamani te unimwaane. Ngaia I nang karabwa. I karabwa naba ibukin ana unimwaane nakoira. Ao te aomata ae rangi n ra, are e nang akoi. Ao teuana ae kanga I a kona ni mwaneka, kanga I tiringa nanon te unimwaane aei ngke e aoraki are tinau ae bon mwaanena Nei Tara. Nanon ana tai n aoraki are kanga e a moanna ni mamaara are e aki reke buokana i Kiribati. Ao e a tareboonia, tera ko bane n rau iai, tera am plan iroun tinam, ao ngai ngke I tuanga, ao tera ngkai N na kona akea au mwane bwa akea au, bwa I tina n toma ngkanne iroun tinau. Ao e a tuanga ngaia, bwa ti na kamwananga nako Biti. Iai am mwane? Akea. Iai am rin ni sewa? Bwa iai. Ao e a na butaki. E kona ni butaki, e kona ngkana e a kan mate tinam, e kona. Ao e tuanga, tao are ngkai tera ti na boboo, bwa are ngkanne tinau e a bon mamaara n te tai arei. Ao ti a manga tarebon tari, ko nang kabane tai, ao are mwane ti butaka iai ana mwane. Ao e a nako taetae, ko na tao ana mwane n taake, akea ana taeka n taake bwa e na buoka mwaneu. E a rang tabe bwa e aki ua te tai arei, nanon ana tai n iai nako are kanga tao e na buokia ni kamwananga nako Biti ibukin aorakina. Ao e a motirawa. Ngaia, ngaia naba ngai I nang karabwarabwa bwa e a tia n noria ana tangana, bon nakoiu ma au utu ao nakon mwaanena Nei Tara. Ao n aron ae ti noria ibukin riki ana botaki ae Aoteagarro, ngai naba I a riki n aekakina ngai bebe n Aoteagarro ke. Bwa are ngkana I roko n ana auti e aki toki n taetaekina taekaki anne. Are tao ibukina ngaira ake irin ana utu ke kanga tao e raraoma. Ma akea te kanganga bwa antai anne ko ti na keiaki n arei. Ni continue te bwai ae ko karaoia ibukira, ibukia am utu ao e mate nanom iai Aoteagarro, bwa te botaki n aomata ae ko a tia ni keiai nanom iai. Kam bati n rabwa, ao ko rabwa te MC. Aia, tenua naba n te maeka. Maeka ti a nako, next. Aia, ni karokoa, next, e nako, e nako. Kam bubura bwa e bon te kabane. Mauri o, maeka ti a nako. Karabwarabwa ke nakon mwaane aio. Ngke I a rantana bwa tamau bwa are e aera. E nang te Kiritimati iroun tinau ma tamau. Ao ti mwaing nako, ti nako Tarawa bwa ti na aera, ti na nako Tarawa. Ao inanon ara tai ni mena i Tarawa, ao ti mena irouia Nei Mere ma Nei Tabia. Ao e uarereke te tai anne. Ao tamau e a riki n te kanganga bwa e aera, e cancer. Ao e a mate inanoni baia Nei Mere ma Nei Tabia. Ao ngai inanon uarerekeu, I aki toki ni memena i rarikiia te Roniti ma Nei Taberauea. Bwa are I ringiia naakai anne are e aera, kanga I raoraon te takakaro. Ao ngkanne ngke e mate tamau, ao e aera, e tuatua bwa N na aera, N na tiku iroun te Roniti ma Nei Taberauea. Ai are I nang karabwa te Roniti ma Nei Taberauea inanon ibukin ngaia. Ao I a toka nako. E nang korakora aia tangira nako. E a tia n noria. Inanon uarerekeu. Ngke arona bwa a aki tobwai, e na bon aki reke arou. I nang karabwaia, I karabwa aia boutoka nako, nakoia au karo. Inanon mena ni baia, riki Nei Mere ma Nei Tabia, ma ngkai a tia n nako. Ao a kawakina naba tamau i rarikin aia auti i Betio. Kanakoa. Kanakoa. Tao n tabeakinna ke n na, ma tera, n te koaua are akea imwina ngkana arona bwa e roko ma tao iai tera ae ko a tia n tabea ni kaonoa bwa are I ataia bwa aorai. Aia ma Nei Taberauea. Ngkanne inanon mwakuriu ngkai, ao I a nang karabwarabwa bwa bon aio naba te kena are, ngke are e a bon mamaara. I a riki au tabo ni mwakuri ngkai ae Amuten, I a kona n roroko, kawaringia. I kakamwarangi ma ngaia ni katoatai, anga I roko n nursing, ko taake ma I roko mwaane ni kawaria. Bwa are e aera, N na kakawaki tera, te maroro ma ngaia, riki inanon ana tai ni mamaara. Iurun ti karaki teutana ke, ma inanon au tai ni uarereke ngke ti mena i Abarao. Ao ngke I a kan ngkoa Abarao n tera, n taari. Ao te unimwaane aei, e nang kainnano irouna ke. E a bon wewetea n tera naba. E aera, e a onrake te onibeeki n tera, n taari. Ngkana ko mate riki tera ni beeki akekei ke. Ngkana ko mate riki tera bwa are. E a bon kangai ngkai. Ao e a riki ngkai bwa te tia mwakuri ngkai. Ao ko na riki tera. Ao ngaia e tekateka i rara, e na manga ana motel. N tarataraira, tuangira bwa ti na bon, ko na kangai ngkai. Ko na ione aron mwaane bwa e na rarawa ni kakainnano. Ngaia a kamwakuri ngkai, I Taberauea. E a kamwakuri naba i aana ana kai. Ao n tabetai Nei Taberauea e manga tanrikaki, ao e a manga tia. Ao ngke e a roko ngkai te ira, e a manga ko, e a bubukina naba waena are e bori. Ngke e a manga mwaiti ra ururi, riki nanon iroun te unimwaane aio, e na kakarabwa ibukin ana tangira ae e na korakora nakoiu ao nakoia au karo, ma tariu ao mwaaneu ake ti a bane n roko ngkoa, ti moan roko iai i Tarawa. Ao e eti are e taku, are e taku, are e taku are kangai e na korakora ana tangira. Ao I nang kakoaua ngaia I a bon noria ngai inanon au tai ni mena i rarikina. I rarikina ma bwa N na bane n taku mwaaneu ae Teroniti, ao ko na tekeraoi inanoni mwanangam, ao ti ururingko n taai nako, ma tangiram e nang korakora. Ao ti ngaia anne te MC ao ko bati n rabwa. Ti a anganna naba tenua ae matoatoa, imwin te maeua. Maeua tera koe? Next, iai riki. A bon iai naba ke? A, iai naba. Ao ke rake, kaota naba moamoa. Ke rake, ke rake. Ke rake, ke rake. Aia, te bwana, kuma, W. Maeua tera koe? Aia, moamoa, ke, ke. Ma n roko n New Zealand. N na bita te unimwaane aio, aio Nei Karaia. E iai raoraou ma te reirei. Ao I na atu mairouia. Ao tao e toka tamau n Tarawa. E aki nangkina. Ma ngke I roko i aon New Zealand, ma n roko i aon New Zealand, ao I roko mairoun Nei Taua. Bwa e anganai te beba bwa mairoun te roni bwa N na kanoa te beba. Ao ngaia I a reke iai, I a roko n ana beba. Ao I nang karabwaia natin te roni. Ngke I roko, I a kitinaia Nei Borereima te maiuia. E tekireima Nei Kirot, ngaia e a mwaira nakon Nei Ao. I mena inanon baia te koraki aikai, ao I ataia bwa a nang akoi. Ao I ataia bwa a moan nano. Ngai I aki nangkinaia te koraki aikai bwa I aki nang, te nang angaia nai. Nang ira riki te nang. Ma au karabwa nakon te unimwaane aio. I ata te unimwaane aio, I ataia bwa e kangai te buu aio te immigration officer. Ao e, ngaira naba ti reke naba iai. I mena inanon baia naakai inanon te maata ae bon ngai ma kaain abau. I tiku inanon baia. Ao I ataia bwa nakoira ti manga raoi inanon baia. Ao I aki kona ni mwaninga taekaia. Are I bon iai aia utu ae na botaki n abae n roko. Bwa I ataia bwa I bae irouia te koraki aikai. Bwa I mena inanon baia a kawakinai ma kaain abau. Ma ni moan mwanera ma ngke ti nako Biti. Ao I ataia te Roniti. Ngaira ti manga, ti a bota n te bwai are ti mwananga iai. Ti a kataia bwa ti na roko ikai ke ti na aki. Ti a kakoaua te bwai are ti reke iai bwa ti na roko ikai ke ti na aki. I mena i Biti, i Biti ao ti mena irouia te koraki kaain abau. Ngke ti mena irouia, ao e a taetae te Roniti. E aera kam tai man mwananga nako New Zealand? Ko aki ataia, ko aki ataia n taninga ara bwai, e aera ngkai taani mwamwananga? E a kiba naba te Roniti, ngke e kiba te Roniti, teuana te iebo. Teuana te iebo n tai aei. Ma te tai arei, bwa e a kangai Rori, nakon Nei Pat, Nei Pat man Nei Tura. Ti a kaitibo ikekei, kam na nako ikekei. Ti a nakoia, ti a nako n te immigration i Biti. Ti a nako n te immigration i Biti. Te unimwaane ae wanawana. Ngaira akea ara tai ae te bwai anne. Ma ngke ti mwananga, N na kabwara au bure nakon te ieboka, N na bure iai buren au kabwara. Ngke ti mwananga, te tiim te uota ana qualification te Rori. Te iebo e tauraoi ni kamwananga. Nei Taberauea, ngaira Nei Mat ti mwananga. Ti mwananga nakon te immigration. Ngke e mwananga te Rori nakon te immigration, nakon te officer arei. Bwa e taetae n te, su, su, su. Ngai I tei i raroa, ngai I tei, ngai I tei, I tei i raroa, I tei n tarataraia, nani, tarataraia te qualification. Ngke e nang tekateka te Rori, ao te iebo. Ao ti taninga bwa ti a anga nakon Nei Taberauea te qualification. E rabwa, ti a roko i aon New Zealand arei. Ti a roko i aon New Zealand arei, arona. Ao e nang teba te tai aio bwa I nang karabwa te unimwaane aio. Ao iai ana taeka nakoiu ngke I mena ikai. E ti kangai nakoiu. E kangai, bwa ngai ngke ti moan roko ikai, ti moan, e ti tuai work permit, ti moan work permit. Ai ana job offer mairoun te maiu, e rabwa te maiu ma I boraraoi bwa a nang buokira n tai arei. Ngai I tai mwakuri, bwa e a kangai nakoiu. Nako karaoa am work permit iaan Timon. Ngai I a irou, I a te kabi naba. Kai kabi. Akea te kabi. Akea te kabi. I ma te ramira, nako nakon te immigration. Ngke e irai te ramira, te ramira ngke e irai. E ti irai n tekateka. Ngai taraia. Te ramira, te ramira. Oi, buokai, ngai irou, I kabi taetae ni matang, I a taetae ni matang. E ti mwakuri i Tarawa ma akea ana taetae ni matang. Ao Nei Taberauea, ko taku taku manu ko bori bora. Ia, okay. Ia, nako nakon te immigration. Ao e a taetae nako. Ai, bon nako. Ao e a kangai bwa, nako, nako, bwa e a riki, bwa e a riki. E ti a, bwa e a, bwa e a, e a kangai bwa e a riki. Ao ti a mwane kangai. Ko bon anaa te bwai ae ko karaoia. Ao ko ota te bwai akea te kabi taiai ikai. E kaungai bwa n aki kabi. Akea te kabi. N aki maaku nakon te taetae ni matang. Ao ngkanne imwina e manga tuangai, imwina riki, e riki arou arei e tuangai. Kataa te neeti. Ngke I taraia kangai. E aera? Kataa te neeti. E a riki ni bairo. Akea te bairo. Ngkana ko taku ko kona te neeti, ko kona. Ngaia. Ngkanne e a riki ara auti ake nao. I manga bon arako n receipt te unimwaane aio ma Nei Taberauea. Ko neeti ko aki. E manga roko riki imwina, ai bon receipt, bon ai manga receipt, tera ngkai au karaoia are ko kangai. Bwa I manga, tera manga, bwa I a ukia. Ngaia, ngaia, ngaia. Kauta, kauta, kauta. Ko a tia ni karaoa te bwai ae I okoiko, tao. Bwa e a boni bairo. Akea te bairo. Akea te bairo. Ao ngaia ngkana ko taku bwa ko kona te neeti, kataa te ien. Ngaia manga biro. Tera te ien? Te bwai aio ti 18 months ao e a reke naba irou. Oh my God. Ia, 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 ia. Ngkana ngaia ma ko ni visit. Ia, N na umena are kanga, N na manga roko, N na manga tirakinaki. Okay, ia, ia, N na karabwa nakoia te utu aio. Ao e rabwa, ao I a buti naba. I a kona n miss naakai aia botaki. Ngkana iai aia botaki, aia botaki naba. Bwa ti a karabwarabwa, ao karabwarabwa nakon te unimwaane aio bwa ngaia, e a tei arora, e a tei i aon New Zealand, e a citizen. Ao I nang taetae raoi ma te tinau, tinau ngkanne kaain Bunau. Ia, ti nang kinaaki te roniti mairoun te mwaane are Nei. Bwa Nei ngkanne ti a reirei ngkanne te mwaneu. Bwa anuan te Nei, ti nang kinaia bwa are e rangi n ataia ana koraki. Ao e rangi n ataia naba ataei ake a rangaki moa, ngaia are ngkanne I nang butimwaaki iroun Nei Mary. N na tariu temanna ngkanne ake e uota n rereke n te kai irouna. Ngaia I maroro ma ngaia, I kangai, te roniti ngkai I tabeaki iroun te natina arei bwa N na nako n taratara. Ngaia are ao kataia ngkanne n aekan ngkanne, I irekereke ma ngaia. Mairoun ngkanne n tai. Mairoun ana karo te Ikoto. Ngaia I a kakaea nako te rongorongo anne. Ao I a kakaea nako, e aki raba rikina te, ngaia bwa are e na iaon te, ao ti a nako n maroro ma te unimwaane ae kanean te, tao ngkana te unimwaane aio bwa kaain tia teiran mai Bunau. Ao e a kabwarabwara, te tia tei aio, I taku, tao antai ngke, ngaia, are mairoun te tiku are te tai, te roko. Ngaia bon ngkai ke, bon tera, bon. Bwa I kan ataia bwa tera, e irekereke ma te auti aio. Bwa tinau ngkanne I taku bwa, I taku bwa tera, ma tarina ngkanne, tinan te Ikoto. Ao I taku, I kawai ngkanne i rarikin te tiku are te roko. Ngaia are I taku te rongorongo anne, I taku bwa ngaia bon te koraki ni kaan naakai bwa a tia n rang ni rikirake are tinan unimwaane aio, are nanona ti taku bwa a kai kawaia te kaara aei. Ao I a kabwarabwara nako iai, I maroro ma ngaia, inanon te tera, n maroro, ngaia e kanakoa n maroro, e taku bwa ngkana e reke am maroro, ao kanakoa ara karabwarabwa. Ngaia are e kanakoa iai te tera, ana karabwarabwa iai. Ana taeka teutana te unimwaane aio. E taku bwa tera irouna nakoimi, ao uringan am mwakuri roniti ma Taberauea, n na bwaan tinau, ao n aki toki n anaia rarikiia, ma ngaia i Beberao, tinana Nei Kauoua, I taku. Ao n aki toki n anaia nakoimi ma ngaia i Beberao. Ngaia are, inanon te maroro ao te karabwarabwa, I taku bwa I a kabaeaki ngkanne bwa N na riai ni karokoa naba te unimwaane aio. Te unimwaane aio bwa e na karabwarabwa naba te unimwaane ae te roniti.